Zei na te nau? Hello, nan dam cio dih hna maw? Tuzaan May na 12 2023 ninga zaan zongah Bawipa nih a kan zaangfah, Bawipa nih a kan dawtnak thawngin tlang kan rak au kho ṭhan. I Rungtlang au thawng ah zaan dang tawn bantuk zongin a rak kan telpi i kan biaruahnak a kan zoh, a kan ngaitu mipi vialte, kan unau, kan hawidawt vialte hna nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Damnak ngeitu Pathian nih nan umnak hmun cio ah damnak he lam in hruai cio hna seh ti kha hika cun kan thlacamnak si i Rungtlang au thawng team nih nan kut kan in tlaih hna. I kan page ah kan rak tar cang bantuk hin tuzaan hi a hlei bik in tuzaan ninga zaan le cun a ra laimi zarhpi zaan hi a hlei bik in atu lio a ral hma fak tuk in a ingmi Chin ah kan unau Zokhua peng mipi hna caah tiin tlang kan rak au lai i tuzaan ah siseh cun zarhpi zaan ah siseh nan kut nan rak sammi vialte chawva vialte hi anmah sinah cun a kal dih ding a si. Cucaah cun tha rak chuah ṭhan rih ti kha hika te vun in sawm zong kan duh hna. I tuzaan hi a hlei in a chung phun cu hika zawn ah hin Chinmi Laimi kan pale lakah kan bochan tukmi hna le kan upat tukmi hna Laimi vialte a kan dirkamhtu, a kan ṭanpi zungzaltu Reverend Zam Mang Mualcin le ka zawn hin Reverend Dr. Cham Chum Hei zong nih Tuzaan hi tlang a kan aupi lai. A sunglawi kho taktak. Cu lengah ka zawn hin a luan cia caan saupi Rungtlang au thawng ah host a rak kan ṭuanpiaktu mizapi mi tampi nih cun nan rak theih lai i nusal zong a si i upat awk tlak taktakmi Paris zong nih tuzaan hi vun kan telpi khawh. Sunglawi tuk hringhran. Tuzaan kan biaruahnak hi nuam khun in caan hmang hna usih. Ngaihchiatnak kan ton liopi a si i tu lio ah hin pakhat le pakhat hi i ṭhen caan le pakhat le pakhat hi i mawhchiat caan si lo, lunglawm tein ṭanṭi caan i cun harnak a tongmi kan unau hna caah khan bawmh caan le cun kan ralpa kan ral hi ahodah si ti theih le cun zeitindah ral kan tei khawh lai, hmunkhat te kan ṭanṭi khawh lai ti biaruahnak a si caah hin ka zun zong hin rak kan telpi rih u. Tuzan kan tlang aunak ah a dih dongh tiang te zong rak kan zoh u law ka zun hin chawva tampi zong in nan thazaang rak chuah u timi zong kha vun in sawm kan duh hna. Atu lio ah kan unau hna harnak tongmi hna vun ruah tikah khin ngaihchia tuk hringhran a si. Internet nan vun on cio, Facebook si ah cun email si ah, group si ah hmanthlak tete nan hmuh ah hin cun nan thinlung a fak tuk cio le te zumhnak ka ngei. Zei ruangah ti si ahcun Laimi vialte nih hin zeitluk in dah i lo kan sunhsak, zeitluk in dah kan hmun le kan hma, kan khua, kan pengtlang zeitluk in dah kan sunhsak. Atu lio ah cun Chinmi ah kan Laimi tampi cun kan khuanu khuapa hna cu an khua te zong ah um ngam ti loin harsa tuk in an sakmi an inn le an lo khanghpiak le hrawhpiak a tongmi an si. Kan fanau hna mi tampi cu sianginn zongah cacawng kho loin fimthiamnak lei zongah khoika men a kal kho lo. Cun kan biakmi kan Pathian sin hmanh ah i pumh ngam lo, hmunkhat te Pathian thangṭhat pi ngam lo in atu lio cu an ai hram lio, harnak an ton lio caan te a si. Hi lio caan te ah hin tlawmpal te kan neih ciomi te zong hi vun sap rih ko hna usih law kan unau hna kan kan thisa kan lai hrit lai kan unau hna hi vun bawm rih ko hna usih, ṭanpi rih ko hna usih tikah ka zawn te hin host pakhat ani zong in vun zaangfah nawl zong kan duh hna i ṭanrual ṭi ding zong khan kan sawm rih hna. Cun a hlei bik in tuzan kan biaruahnak zong hi mi tam deuh sin zong a phak khawh i hi bantuk in zeidah kan ram nih a ton, hi bantuk in kan ram thawngpang hi zeidah a lawh timi hi mi tam deuh sin zong a phak khawh nak hnga ding caah tiin hi kan video te hi like le share rak kan bawm hrimhrim u, kan page zong rak kan like piak law share zong rak kan tuah piak u ti zong kha hika hmun in hin vun in sawm chap kan duh hna. I mah vial kha sawmnak cu siseh law kan nih hi kan rak chim tawn lengmang bantuk in kan nih Rungtlang au thawng nih kan i hmuitinh bikmi le kan dirpi bikmi hi Hakha CDF kan ralkap hna dirkamhtu kan si i kan nih hi Hakha khualipi siseh a pawngkam himbawm khawhnak hnga tiin biatak tein a dirmi kan si. I Hakha CDF ah hin mi tampi nih kan theih lo sual ah Hakha Me-ep peng, Zokhua peng, Senthang tiin kan i tel i kanmah vialte nih hin ṭangrual in ral a tumi hi kan ram kan ram thil sining ruangah raltuk in aa thawhmi kan ralkap CDF ralkap vialte hna ṭanpitu group kan si ruangah hin kan thazaang kan pek tik hna zongah zei ruangah dah kan chawva hi. hi kan pek hna, zei ruangah dah kan chawva kan chuah timi te thei bu te zong in khan kan theih khawh nakhnga ding ca zong khan hika hmun te hin vun chim ka duh i nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei i ka zawn hin Reverend Zam Mang le cun Reverend he zong tuzan ah na vun kan telpi kan i lawm tuk hringhran i ka zawn hin mi tampi nih cun theih dihmi nan rak si ko. Kan pale lakah hin kan in theih dih hna. Asinatein mithar zong kan vun um i cun an theih lomi tlawmpal te zong kan vun um sual pingpang a va si zongah khan theihternak i tuahnak te kha caan tlawmpal te kan vun in pek hna lai i nanmah nih mipi nih hi vial hi cu a kan theih awk ah za ko timi te kha theihternak vun i tuah ding in khan Reverend Zam Mang nangmah kan vun in sawm hmasat lai. Cun Reverend Dr. Chan Chum Hei nih vun peh te ding in kan vun in sawm. Ka lawm tuk. Ka lawm ka fa Asui le hi CDF Hakha Sporting team aa telmi ka fale ka nau le nan dihlak te tu ah ngandam ten ka van hmuh ṭhan hna i Pathian sinah ka lawm. A biapi te hi live in rak kan zohtu kan mipi, kan peng, kan tlang, kan khua, kan miphun, kan ram a daw i manh lo bu te zong in hika i bia kan ruahnak rak ngai lengmang mi kan miphun hawi, kan thisa khat hawi nan dihlak cungah kan lawm ti kha von chim kan duh. Kei hi ka chuahnak ka khua hi Vantlang si. Sky Mountain te ko, Sky Mountain tiah khan vai kei hi nanmah nan sinah hin voi khat ma ka au, voi hnih hen voi ah hin cu vau rong cu ka au pah ma cu maw sang hnga thei hlah nai ah cun na holh a tam tiah maw min awng hlai na ka ti hnga. Kan khua khua hme te kha bom ngan ngan pahnih bak a thuat ve che ma me me he sanan an kan teng zongah kan tho ṭhan ko e, kan thawh ṭhan kan i pai ṭhan ko lai e, kan teng ve hna caan phan te ko lai ti kha ve lai holh a thei lai lo nain min awng hlai sinah message pek ka duhmi cu your time is near, na caan a nai te cang timi te kha min awng hlai sinah hin van chim ka duh ve. Vantlang ah ka chuak i kei he tang riat tiang vantlang ah siang ka kai, tang kua tang hra Halkha ka kai. Rangoon University ah khan BSc ka dih, Innsing ah MDiv ka dih i Singapore ah khan Hakka Institute ah tlawmpal sa Dr. Chum Oi le Tidim in kan upa Tual Khan Pau he Advanced Leadership Training kan rak kai. Hi Halkha Bible sianginn i ka tuan hlan deuh ah hin Zokhua peng ah hin pastor kum hnih ka tuan. 88 ten 1990 tiang kha ka tuan. 1990 June ni khat in Halkha Bible siang kha on ding a si. CACC nih khan zeikhum si ah nang nih April in rian kan thok piak ko law, herhmi paoh hi rak tuah chung ko law, hi siang an von on tik ki siangngakchia ṭhut umnak ei le din hei ti pawl tlam a tlin hnganak ding ca tiah siang an on hlan thla hnih khan kei kha Bible sianginn ah khan ka rak ṭuan. Halkha Bible sianginn nih a ṭuan hmasa bik te bak khi san ka tlaih lo bu an si. A zong cu Pathian sin ka lawm ngai cu tuanbia pakhat a si mi ah khan ka ruat ve te. I tlawmpal vong um i 90 kum hnih in America hin further study ah ka rai an hin ni tiang he. I ka nupi cu Reverend Sang Fen a tunu ni nawn a si. Fapa dawh tete pathum Pathian nih a kan pek. Kan fapa le upa bik le a laipa hi nupi an nei cang. A hniang pa America i kan ngeihmi tu cu university kai cuahmah lio lawng si ve rih i. Van Van hi upa bik hi software engineer si. I innchung nu cu Hakha Khuathar a si, Biakku. Cun a laipa hi a nupi hi hi Cinkhua sanan Hantawri ummi khin si. A laipa nih hin fanu te kan ngaih piak i cucaah cun keimah le a pi ca hen kan um har pheng te tunu te kan ngei ti ka van chim ka duh. I America ka rat ah hin the whole Texas ah hin Laimi an rak um rih lo. Inntung bun in khuasa men um lo i keimah kha ka si. Tlawmpal ah khan Dr. Huat Zamang le Dr. Molly te kha New Jersey lei in khika hin an ron i thial ve hei ti hrawng ka si. Atu cu Pathian zaangfahnak in Dallas lawng si loin Houston a si ah, cun Amarillo si ah, cun Midland Texas a si ah, San Antonio zong a si ah, Austin zong a si ah, Laimi kan um lonak hi Texas zong a um ti lo i hi nihin ah hin atu bantuk ni le caan kan van phanh tikah hin America ram ṭha bik vawlei cu a ṭha bik i a khua kip ah Laimi kan vong um cangmi he cucaah cu ka biahmai thi van chim kun duhmi cu we can do it. We can do it. Kan ti khawh bak atu kan tuahmi cu Satan minung pawl kan Pathian min in kan tei hna lai ti kha hmunkhat te ah tuzan he koi chan he kan van sawm tuah hna lai. Ka lawm. Siseh, Sia Cang Mang na cungah na lawm tuk hringhran i Sia Chan nih vun peh ve ding kan vun in sawm. Ti seh tuzan ah hi bantukin kei zong tlang au dingin nan ka sawm ve ca tampi ka lawm. Rungtlang au thawng i ṭuanvo ngei vialte nan cung zongah ka lawm tuk. Mah bantuk hi pehtlai thiahmah tein nan kan hruai khawhmi hi a sunglawi tuk hringhran kan thazaang bak nan si. Kan in bochan hna. Mah bantuk i caan nan kan pekmi tete zong hi kan caah sunglawi tuk. Kan duh ning in kan dirkamh khawh hna lomi zong rak kan ngaithiam ti zong kha ngaihthiamnak hun hal hmasat kan duh hna i sihmanhsehlaw kan lungthin in zeitik hmanh ah an in philh bal hna lo, kan thlacamnak kan in philh bal hna lo. Hakha i ṭhangmi kan sinak zeitik hmanh kan philh bal lo ti te kha van chim hmasat ka duh. Hi Pumlen khua Zokhua peng Pumlen ah a chuakmi ka si. Sinain tang khat tang hnih in kei nih hi Hakha a ṭhialmi kan si, Hakha ṭhangmi ka si. Hakha in vai tanghra awngmi ka si. Mah cucun Hakha Bible siang ah khan Bible kum li Bible siang ka kai. Mah dih cun pastor hna ka ṭuan ta. Mah cucun Rangoon ah Bible siang ka kai ṭhan Rangoon Innsing Bible siangnak MIT ah khin Bible siang ka kai ṭhan. Mah hnu tu khan Laitlang ka tlung ti lo mah ka Bible siang ah khan ta ka chim pah beh bantuk khin si. Vai America siangkai ka ra i atu hi ka um rih. Kan ram ṭhat lo ruangah siangkai ka dih cang. Mah cu vial cu si ko tuah seh cu lo cu tu hi vai kei hi Lai Kawlram lei ah khan pehtlaihmi tam vai ka um ka ngei pah pah mi an um i safety ca zong ah siseh vei ca zong siseh law mah vial cu si ko seh law ka lawm tuk. Ka nupi le ka nupi le ka fale he hi ka fapa pahnih fapa upa deuh te fapa ka ngei Chan Tha Cung mah cucun a hniang nu te hi Ram Dawh Pal kan ti. Kan nu hi Sung Tin Pau si i hika khua kan sa kan nupa khuarual ten kan um ko ti kha Philadelphia Pennsylvania State Philadelphia kan um ti kha mah vial cu van chim ko ning law tampi ka lawm. Siseh, nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Siachan na cung ka lawm. E tuzan hi theiternak nan vun tuah khawh vial kha kan i lawm tuk hringhran. Ka zawn hin nan chim cang bantuk in Bible sian zongah ka zawn ṭha tein hmasa bik ca a chimtu zong nan rak si cun nan nan experience siseh cun atu ah ram nan dawt dan le cun ram ca rian nan ṭuan kan vun hmuh hrim tikah hin thazaang tuk si i hi bantuk in na kan hruainak tang tiah kan vun kal tikah khin ral kan tei dingmi khi aa fiang tuk hringhran. Hmailei zong rak kan ṭanpi lengmang u ti zong khai ka zawn te hin vun in sawm kan duh hna. E tuzan kan biaruahnak le cun kan biachimnak kan vun thawk hlan te khan hla in kan vun ngai ta rih lai i Iang Iang nih hla vun kan sak piak lai. Mah din hnu cun biaruahnak le cun biachimnak khan kan caan kan vun peh te lai. Na lawm tuk hringhran. Iang hlasa ding ka vun in sawm. Sui ka lawm tuk. Tuan caan zong ah Rungtlang au thawng na tlang au ṭhan ko ding in caan ṭha kan serpiaktu Pathian min thang ka thangṭhat. E hika tuan caan ah kan telpitu kan pastor te pahnih nan cung zong ah kan i lawm tuk ti kha chim ka duh i ka hin Paris zong na kan telpi ṭhan cang ca lunglawm tein kan in don ti kha vun chim ta ka duh. Ka sak dingmi cu kan Pathian aw lawng theih kan duh timi si lai. Hrinsimawng te nih dawtu sung nau nu nem a theih cun holh in chim khawh lo lawmhnak in a khat e. Kan ram kan vawlei kan miphun dihlak na aw kan theihter. Ngaihchia le lungkuai mi ca nemtu a si. Maw Bawipa nangmah aw lawng thei kan duh. Taksa le thinlung thlarau in kan damnak. vawlei mifim thiamsang na aw cu kan dam nak si lo. Kan Pathian aw lawng kan ca damnak a si. A nungmi Pathian nangmah aw lawng a si. Kan ram kan vawlei na aw in khat seh vanraw bang sur seh. Sual ral teinak le thluachuah hmuhnak a si. Aw Bawipa nangmah aw lawng thei kan duh. Taksa le thinlung thlarau in kan damnak. Hi vawlei mifim thiamsang na aw cu kan damnak si lo. Kan Pathian aw lawng kan ca damnak a si. Kan Pathian aw lawng kan ca damnak a si. Ka lawm tuk. Amen. A ṭha kho taktak iang na cung na lawm tuk hringhran. I hladawh te zong in hi bantuk in na caan na rak pek i tlang au nak zong na kan telpi lengmang ca hin kan i lawm tuk hringhran. I nangmah na tel hin cu kan tling khun ruat zong hi ka vun ruat i ka nawh ka lawm tuk. I kan mipi hna zong an i lawm cio le ta zumhnak ka nei. I ka zawn hin tuzaan hi ka chim cang bantuk khan a vun sunlawi khun nak cu Paris zong nih tuzaan hi a vun kan telpi. I Paris welcome back. I atu bantuk in tuzaan ah caan saupi ka zawn hi Rungtlang ah host na vun kan ṭuan piak i Rungtlang hi a rak hninghno tuk hringhran i nangmah na rian ruangah tlawmpal te na vun kam kal tak i atu zaan ah na rak kir ṭhan tikah khin kan i lawm tuk hringhran kan lung aa hmuih tuk i nangmah zong nih mipi hna audience zong nih tlawmpal te kha an in hlam tuk ruangah khan nang le nangmah kha a thar thok zong in news audience ca zong khan theihternak vun i tuah ṭhan law ka zawn hin Rungtlang au thawng caah siseh nangmah nih biatawi chim na duhmi zong kha vun chim ding in khan kan sawm. Cun hika zawn hin nangmah nih caan na hman dih in tuzaan i special guest kan ngeihmi hna Reverend Zam Mang siseh Reverend Dr. Chan Hei siseh anmah sinah biahalnak tuah na duhmi te zong kha vun tuah ding zong in khan nangmah sinah caan kan vun in pek dih i a rem ning te khan caan rak hmang te law tiah kan vun in sawm. Sau lak na kan tlau tak nak kong zong na kan chimh bak hau. Okay. Ka lawm tuk. Theihternak na van ka tuah caah sui. Se Rungtlang team na kan cong mi cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Kei he sianginn na kai liomi ka si caah ka rak busy deuh caah khan kan telpi kho tuk hna lo. E mipi zong kha thei ka theithiam piak ko tin kan sawm ṭhan hna. Atu zong he zei ka ti le sianginn ka kainak van sau deuh tik ah khan Lai holh zong he ka mak tuk lo atu he mah ca khan ka theihthiam piak ko tin kan rak nawl ṭhan hna. Cun hmailei zong ah caan ka neih paoh si cun talpi khawh kan rak zuam ṭhan hna tin fenhter ka duh ka lawm tuk. Si ahcun biahalnak ah ka van lut colh ko lai maw? Nikum zong kha Reverend Zam Mang cu nikum zong kha keimah bak ne interview kan rak tuah i tuzan lei kan i hmu ṭhan i kaa lawm ngai te. A pakhatnak ah hal kan duhmi cu CDF Hakha hna he kum khat chungah cawlcanghnak he na lung an in tong ma cun asilole mah ka zawn he cu an chambau deuh ti bantuk na hmuhnak hna an um ma zaangfah tein na kan chim kho law kan duh ko hnga. Paris ka fanu ka lawm. Keimah nih ka hmuhmi hi alang al tlang i khua hmuh le khua theih kan ti cu ti. Hi thil a sining lo i kan theihmi zong tampi um lai. I keimah anmah kha san nan tlai tlai lo ti ding kha chim ding ka ngei lo ti tluk khi si. Hakha CDF hi rak um hna hlah seh law CNA kan i bochan tuk ko hna nain CDF Hakha timi cu kan khua le kan ram bak hngak min si tikah kan peng chung minung nih an hna ngamnak ngaingai cu an sin te ah khua sami CDF Hakha kan si. Cucaah an ṭhahnem tuk ti kha Halkha peng mipi ca ko ko ah khan cun anmah an sin te i meithal an ngeih tawk te he khua sami hna kha an thinlung cun an hnangamnak bak an si i Cucaah cun mipi lei kap tu in an herh zat meithal zong kan cawk piak khawh hna lomi hi a poi taktak. Hi kan hnulei ah khan Malaysia tlangval pawl an phan i makha ziah cucu cuka le cun zeitin nan vong tuah voi ah mei mei nan meithal cu nan chia ta maw meithal cu nan kan cawk piak le lo hen cu an kan ti meithal kan cawk piak hna lo ruangah khan ral doh an duh tuk nain a kum kum in meithal lo hrawng kan umter hna tikah khan an lung a rawk ngai. Malaysia kal an duh tuk zong khi rak si lem lo nain a kum bak i ral doh ah aa thawhmi nih an kut cung i meithal um lo tikah khan i an lung a rawh caan a va um i cheukhat cu New Delhi lei a phanmi zong an um cheukhat cu Malaysia Kuala Lumpur lei phanmi zong an um nain a ka kha anmah ka mawhchiak hna lo i kanmah mipi tu san kan tlai lo ti te kha keimah le keimah tu hi ka mawhchiat i atu ah CDF Hakha cu kan hnulei Halkha an ralhrang pawl kha kan kawlam lei in an ṭum i he tiah mah lio ah khan meithal ṭha an ngei lo lai meithal deuh le thong hrolh ti zong ah lai nih serchommi deuh khan si a khalawng hmanh khan dakaw ralhrang automatic rifle le zian le kuan tor a ngeimi hna cu an dir ot ngam ko hna cu Atu hi cu duhsah duhsah tein nanmah Rungtlang authawng hrimhrim hi nan ṭang i duhsah teten nan cawk khawh zat tete kha meithal zong cu nan cawk piak na rian le kuan zong nan chanh khawh ngai ko hna tiah kei cu ka zumh ka ruah hi nan rianṭuannak hi ka lungtling tuk hi nan dirkamh khawh deuhdeuh hna an sining a ṭha deuhdeuh hmailei ah an kan fonpi deuhdeuh tiah ka ruat. Cucaah cun mah lio zong ah khan ka uar tuk hna. Hi a tlawmpal ah khan an hung kai ṭhan i an ṭhuat ngai nai. Minung 80 90 a kaimi chung te hna hnarkhuai te hna an rak hloh khawh hna timi cu meithal ṭha mat kan pek khawh hna lo bu ah an i za tuk si. Cucaah cun anmah cungah hin annih cu hriamnam an tlaihnak zong kum hnih hrawng te lawng si rih. Kum hnih hrawng lawnglawng experience a ngeimi hna sin khan hi expectation kan ngeihmi kha a sang tuk kan ngeih ve hna ding khi si lo. Meithal an tlaihnak pei a caan a tawite rih cu. A caan tawite chungah hin professional ngaingai na hong si manh ko ti tu kha kei cu khi ka thinlung chungin ka uar ngai hna kan fale hi. Hi ralhrang hi tuan tu ah tei khawhnak va zuam ko hna usih. Kum hnih chungah hi level hrawng i hi bochan awk te an hong tlak hi cu kei cu hi a za tuk ko tiah kan fale cungah ka lawm ti pin le nan mak ko ti pin ah khan negative lei kap kha chim ding ka ngai lo ka lawm ka fa. Okay, kan i lawm tuk bia na chimmi CDF Hakha rian an ṭuannak le an sining chim khawhmi a tlawm tete na kan chim ca kan i lawm tuk. Uh, cun caan tawi te ah zeitluk in dah an ṭhawn timi na rak kan chimmi cu thawngṭha taktak a si kan i lawm. A si ahcun aa sui nih uh, Dr. Chen Chum Hei caah question a neihmi te halnak caan ṭha ka rak pek ṭhan ka lawm tuk. Siseh, Paris ah na question hal zong a ṭha, cun ka zawn hin Sia Za Mang zong na vun kan lehmi a ṭha tuk hringhran, kan i lawm tuk hringhran. E ka zawn hin Sia Chan Chung Hei sinah biahal ding pakhat te ka ngeihmi cu nanmah nih ka zawn hin atu lio kan thil cu ka duhmi cu tuzaan ah a hlei bik in kan aupimi hi Zokhua peng i harnak a tongmi kan mipi hna caah tuzaan hi kan aumi si i Mah ruangah hin kan pek tik zongah hin thazaang zong rak chuah rih hna usih. Atu lio an herh tuk lio te bak a si. I an herh tuk lio te kan dirkamh hna hi thazaang zong si i kan ralkap hna kan dirpi hna zong a si ruangah hin kan mipi hna zong a hlei bik tein atu zan ah nan kut rak samh rih u timi kha caan karlak ah vun in nawl kan duh rih hna. I siachan zong tuzan caan na ngeih lo tampi na ngeih lo bu zong na vun kan ṭhutpi ka zawn hin na kan telpi ca kan i lawm i atu lio hi nanmah khua pengtlang hin harnak nan vun ton tuk lio hi tluk in minung tampi cun inn lo vialte khang dih in hi bantuk bom thlak le harnak nanmah pengtlang bak ah harnak atu lio te nan vun ton tuk a si tikah hin atu lio na khansa chiat ti na feeling te hi zeidah lo nangmah pakhat nan dirhmun in hin chim law ti ka duh i cu pinah cun ka zawn ha mipi ca zongah siseh kanmah Rungtlang team ca zongah siseh kan ralkap hna tiang ca zongah siseh chim awk ah ṭha ko tu na timi nangmah tuzan ca i rak chim ding na kenmi zong kha vun kan chim piak chih ding gam sawm i mah pa te nangmah i na khan sa chet zong tu lio harnak tongmi vialte hna ca i na khan sa chet zong na feeling zong kha vun kan telh piak chih timi kha kan vun in sawm duh i nangmah sinah caan kan vun in pek. Siseh, a sui kaa lawm tuk hringhran. Si, atu hi kannih lei, kannih peng lei hi an zapi nawn in an tlik lio si i vai Hakha a tlimi an um, ramtang ah a tlimi an um. Mah cucun tiva kam ah ummi an um i zapi nawn in atu hi cu tlik lio a si. Mah si tikah cun thawngpang kha zei kan ti ngaih peng a si tikah zei bantuk thawng dah a tla a rak chuak lai ti kha kan vai kan hngak peng tikah khan hi kan lung kan lung a fawinak kan cun kan thin a phan lio khan ah khan kan thin a phan lio te si kan lung a deng lio zong a si pah mi a lo zei thawngpang chia dah kan theih sual hoi lai ti kha kan phang lengmang mi a si tikah vai hi kan ngeih kan lung a nuamh lo lio te kan lung a der lio te a si timi kha van chim ka duhmi a si. I asinain hi bantuk hi lungder awk a ṭhat lo tikah lungder lawng tein lung a dermi kha lungder in khan thazaang a pek awk ṭhat lo tikah khan lungkhawn kha i cuh a hauh tikah khan atu zong mah ka i a tlimi kanmah peng lei a tlimi ti lawng khan si loin atu i ral a domi hna CNF le CDF Hakha te ko si lo atu i Zokhua peng lei ral a domi hna vialte caah khan khi kanmah peng khan a khua cio khan kan i khiah hna i tu hi vai 30 40 dengmang zong kan van hmuh khawh pah cang. Atu ni zarh pani zan hi meeting kan nei lai i mah kha kha zeitin in dah kan kuat lai, zeitin dah an sin kan phak tang lai ti kha atu hi kan kan vai dih cang i ready in kan van tuah dih cang. Hi khua khua tam deuh chuak cang khua khat hnih te lawng hi kan tang cang i an tang tang cang i tu zarh pani zan hi meeting tha tein kan van nei lai khoi ka dah kan kalter lai i zei dah effective bik kan kalter lai timi kha a vong phan cang i vai a fawi ka chim si sia khan cun khi kan rak kan rak cawl len ve ko ti kha chim ka duhmi a si i biatak tein kan dir ko kanmah le kanmah i zohkhenhnak ding caah zong kha biatak tein kan van ruah chih ko nain ral teinak ca deuh kha zeitin in dah kan dirkamh hna lai ti kha vai priority biapi deuh kan van chiah lio caan a si ta kan lungthin a busy kan ti ko lai mah kha te kha van chim ta ka duhmi a si. Tuzaan zong ah hin mah bantukin kanmah zeitin in dah kan dirkamh hna lai tiah nan kan aupimi hi zei kan ti lai dawtnak bak a si caah hin a sunglawi tuk hringhran. Minung kan i herh lio caan cu harnak kan ton caan hi si ko. Lawmhnak caan nih i chuahpi lomi cu phundang ti cu a si ve nain harnak caan ton lio i i chuahpi bak kha a herh bik bak kha si. Tu bantuk i biatak te pei tlik lio caan le nam lio caan i i aupi mi hi a man a sunglawi tuk timi kha pei Rungtlang team le tuzan a kan zohmi vialte le pei Hakha peng vialte nan sinah lawmhnak chim tak zong ka duhmi a si. I tuzan a chim ka duhmi tete kha van peh colh ko ning law vai hika a sui nih van chim bantukin kan i tinhmi hi freedom luatnak a si tikah kan i tinhmi bak kha tuzan ah hin vai kan zapi nih fian a hau ko rua tiah ka ruah ṭhan caah fian ciami a si komi ka nolh ṭhan. Kan freedom timi luatnak bak kha a si i mah luatnak cu mah te khuakhan lairelnak zong ti khawh a si i mah le mah tein i uknak ti ko usih. Mah zong kha kan i tinhmi a si caah cu freedom timi luatnak mah te khuakhan lairelnak le mah te i uknak kha kan i tinh cuahmah mi lei ah a kalmi kan si tikah kha lamthluan i kan tonmi tete kong kha pakhat pahnih tein von telh tak ka duhmi a si. Tinhmi fiangmi kan si caah kan tinhmi nganh awk a ṭha lo. Freedom luatnak bak kan i tinhmi si. Mah kan target lei khan kar kan hlang cuahmah ko lai. Kar hlang cuahmah mi kan sinak zong kha langhter ta ka duh i CDF hikan CNA zong si ah nan zapi te raldomi vialte le hika thazaang a pemi vialte thangchuahmi vialte nih kan i tinhmi kan fian ciomi kha van nolh ṭhan ka duhmi a si. Kawlram sining kha van lak ta a hau. Atu hi Kawlram bak ah hin zeitindah an cawlcangh ning a si ti si ahcun nan hriamnam he rak lut u law phaisa ting cu zat kan in pek hna lai timi kha Min Aung Hlaing te nih atu hi an au cuahmah mi a si. Maka context te kha chim ta ka duhmi cu zei si ti si ahcun a khunh a yi timi si. Cucaah cun kan dothlennak ah a kan hrawk khotu bik cu a khunh a yi pek i mah a khunh a yi lak bak kha si. A khunh yi an kan pek lai i mah a khunh yi lak bak kha kan dothlennak i hna a kan hnawh bikmi le harnak a kan pe tuk bikmi a sinak te kha pakhatnak ah langhter ka duhmi a si. Cucaah cun a khunh a yi an kan pek lai, mah a khunh yi an kan pekmi kha kanmah lei zong siah kan lak bak a si siah khan cun mah a khunh yi kha a kan hlotu bak a si lai nak te kha a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. I kan tuanbia um ciami chim ko ning law CNF kan i bochan tukmi hna chung zong in a khunh yi an pek hna i mifim ngai kan timi hna zong a ngah lo. A khunh yi ṭha tak an pek hna i mah khunh yi bak khan lak ko. Mifim ngai kan timi hna zei kan ti lai an siangkainak zong a ṭha rua kan timi hna bak a ngah bak lo. Mah khunh yi bak nih khan zei kan lai a hrawh bak hna i zeitluk in dah CNF ah an hrawhnak a rak chuah timi kha nan zapi kan zapi kan theih ciami si. A pahnihnak ah Chinmi kan pale ah kan i bochan bakmi hna kan timi hna a khunh yi an pek hna i an kal bak. Mah ca cun an kal bak i an min cu kan chim ti lai lo nan theih kan theihmi hna si ca mu lungnuamh lonak um sual lai ca sihmanhsehlaw ka chim le ca kan nan fiang bak. A fiangmi cu Laimi ah kan i bochan tukmi hna kan pale kan timi hna zong kha a khunh hi timi an pek hna bak ah mah chung ah khan an tlau bak ko. Cucaah cun hi pahnih nih hin fiang tuk in a kan langhter cang caah hin kan ral ngan bik hi atu lio ah khun a yi lak bak hi si dawh in a um cang. Phaisa an nih ca ngeimi an si ca Min Aung Hlaing te phuai cu rak ah cozah an si caah a thong zong an phan te ko lai. Lennet pakhat nan chuahpi a thong khat ti zong ti ting thong khat zong ti te kho men e. Sihmanhsehlaw kha kha bantuk i a khun i kha zei kan ti lai. Freedom timi he kan thleng lai maw ti kha si ko. Freedom kan i tinhmi kha a man a fakmi kha zei kan ti lai freedom timi luatnak kha kan i tinhmi bak si caah kan mah a khun hi pekmi khan atu CNF i kan bochan tukmi hna an kal bantuk in le ma cun Laimi kan pa le cheukhat an kal bantuk khan kha zawn te khan kan tla lai maw kan lo lai maw hi dothlennak kan tuahmi hi kha zawn te kha i ralrin a hau taktak mi a si rua tiah pakhatnak ah chim ka duhmi si. CDF kan unau le mah cun CNA kan unau le zok sia dothlennak tuahmi kan zapi te zong ah khan mah bantuk kha mak tuk in a kal a ra lai timi hi a fiang cang an thok cang khi caan ah khan zeitluk in dah kan rak ralrin khawh timi te van chim ta ning law khatnak ah a pahnihnak ah chim ka duhmi cu zei si ti si ahcun dothlennak kan kal lio ah hin a kan ṭhentu ding ṭhencheunak he an an pahnihnak an tuah bakmi si ko ṭhan ko lai. Ṭhen khawh chung in ṭhen an kan timh lai. CN le CN CDF an kan ṭhen an kan timh lai. CDF hmanh ahcun khuka le khaka le timi kha ṭhen an kan timh lai. Khat lei kha khunjin pek hna lai, khat lei an pek hna lo ti bantuk i ṭhenter kha an pahnihnak hi an pri ye mu an hmanmi method technique si ṭhan hoi lai. Cu ṭhenter ding ca khan an an cawlcanghmi kha kannih nih rak hngalhthiam hau hui ṭhan. Cucaah cun Kawlram i atu dothlennak an timi pawl khi Shan pawl i an dothlennak pawl zong khi zei kan ti lai tam ngai te an hnu ka zulh hna. Shan khi SSA RCSS tang le myo khi mah an mah an kuainak te hna le anmah le mah an i donak te hna khi Shan khi anmah le mah i ṭhen hna la an ṭhawng tuk ding bak an si. Asinain amah le amah an ṭhen tikah anmah le amah khin kap lengmang i an buai cul peng ko ma khi. Ma cucu si. Mah cucun KNU nan theih ciami si. KNU khi an hnu lei ṭha tein vui tam ngai ka dawi i pali panga an i ṭhen. Zei kan tai DKBA te hna an van chuak i mah DKBA an chuah hnu khin KNU hmanh an KNU Council timi Peace Council khi mah kha kha ṭamah le i an ṭamah hmuh pa nih rak chuahpi mi hna kha mah te hna khan hong si tlawmpal ahcun atu i DKBA a chuakmi hna khan vai ah hi ni cha song tat atu bu chit tu an ti ma so chit tu khi mah hna pawl nih khan KNU te hna khit tluk i a rak ṭhawng mi bak khit tluk i an khuai khawh mi hna khi zei si ti si ahcun kha bantuk ṭhencheunak an tuah mi bak pri ye bak khan a ṭhawng tuk ding mi le teinak ah ka hlak tuk ding mi bak ah hnahnawhnak an pek khawh tuk hna i an ṭhen tuk hna tikah khin khi dirhmun khi an si timi kha theihmi a si i tuni ah hin langhter tak ka duhmi cu KIA zong hi an si ko. KIA khi phuai nga hrawng an ṭhen hna. Phuai nga hrawng an ṭhen hna i KIA nemi ummi hna hi Rengkun i Bible sianginn ca ka chimhnak he a rak kai men um pah lengmang i a vei bia ka hal pah lengmang hna i an timi cu anmah tang khin pitu sit timi khawng kha pitu sit pitu sit an tam tuk anmah te dirmi hna an i ṭhen tuk ve ma khi cucaah cu an ṭhawn ding tluk i an ṭhawn khawh lomi khi zei dah si cun ṭhennak bak khi a si tuni ah hin langhter ka duhmi cu zei dah si ti si ahcun vei ground field ah kei hi ummi ka si lo caah ka chim sualmi um si le ka ngaithiam u law ka theithiam u ti ka van chim tak ka duhmi a si zei dah si ti si ahcun ṭhen ding kha an ṭang tuk lai cucaah cun zeitluk in dah kan i fun khawh timi kha biapi bak a si zeitluk in dah kan kan i ṭem khawh zeitluk in dah kan i fun khawh timi kha biapi a si i fek taktak in kan i fun khawh le kan i ṭem khawh a si si ah khan cun kan kan ṭhen khawh lo si si ah khan cun kan i tinhmi vai kan kawltung leipi kan kal mi khan tuan ah kan phan ko lai ceilak i an kan ṭhen a si si ahcun khan nih khan harnak tam tuk a kan pek lai ca khan mah te kha tuni zongah a pahnihnak te van tenh ta ka duhmi a si a khuih yi an kan pek lai cu a khuih yi nih cun ṭhencheunak a chuahpi lai zeitluk dah an i ṭhen lai timi kha an ṭang lai thla pahnih kha tutan i an hman cuahmah mi si caah han theih cia bak e hihi cu a ngah lo a ngah lo timi ṭha te bak in rak theih cia ding zong a biapitnak te van langhter ta ka duhmi a si. Cun a pathumnak ah CDF Hakha hi an ṭhatnak le an ṭhawnnak cu zei a si ti si ahcun vei Nemi cu an cin hmuh timi kha kan hmun kha kan, kan pai tuk cu. CNA zong nih kanmah tluk in an pai lem lai lo. Mah bantuk lam ahcun hmunhma lam ahcun mu Hakha CDF tluk in kan hmunhma keimah hmanh dakaw atu Zokhua peng vialte ah khin ralkap nih an, an, an ka that kho lem lai lo cu. Ka pah sual hna lai ti lo cun tlik zamnak ka hngalh khawh tuk, bawhnak khi ka hngalh khawh tuk cu. Nemi cu an cin hmuh kan ṭha tuk. Cucaah cun ral khi khika hmun cu kan tei deuh ko hrimhrim ko lai. Bai kan tei kan tei deuh thluahmah ko lai. An kai lei i zeizat an tan hmanh ah an kir lei ah an fawi ṭhiamṭhiam lai lo. Zei ruangah ti si ahcun kan hmunhma khi kan kan hngalh tukmi si. Kawl kan zoh kan hau lo. Khoikha kan tli lai, khoikha kan i tong lai timi kan hngalh khawh dih. Cucaah cun Hakha CDF a ṭhawnnak atu lio i a thazaang cu a hmunhma khi a theih khawh tuk tikah khin i khin tam tuk ve zei advantage a kan pek. Mah caah cun vai atu i an tei cuahmah mi zong khi an tei chin rih lai tinak a fiannak cu kan hmunhma nih a kan pek tuk ruangah khan a si zong kha van langhter le vai an sin zongah lawmhnak van chim chih ka duhmi a si. A donghnak lei van kal ta ko ning law biahalnak deuh tam deuh van kal te lai caah khan freedom is not free timi kha freedom timi hi cu free a si lo tiah American nih anmah idiom hrimhrim an i ngeihmi te mu. Mah hi lakah hin a rak chim bikmi John F Kennedy sarua tiah ka ruah i bai a palh zong ka palh kho men sinain si dawh si ko. Amah nih a chimmi te tete le mah cu cun freedom kong i an chimmi tete ah hin cauk ka relmi ah hin ka uar tukmi tete a um i cu lakah an chimmi cu zei si ti si ahcun vai freedom timi le sacrifice timi ṭhen khawh si lo an ti. Freedom timi lei i a kalmi paoh nih sacrifice timi bak hi like na hrial awk rak ṭha lo an ti. A nunnak a sacrifice mi an rak um i mah cucu a cheu cu an caan sacrifice a rak um mi an um i an fimnak sacrifice a tuah mi an rak um i a cheu cu zei si an ngaihchiah sacrifice a tuahmi an um timi kha freedom kan hmuh khawhnak hnga ding ca khan sacrifice timi hin zeitik hmanh aa ṭhen kho lo an ti. Nunnak a sacrifice mi an tam tuk cang. Freedom timi lamthluan ah hin nunnak sacrifice timi a rak i tel, ngaihchiah sacrifice timi a rak i tel, caan sacrifice timi a rak i tel i fimthiamnak sacrifice timi hi a rak tel tikah cucu cu atu ah hin an kan duahpiakmi kan inn le kan lo vialte khi kan ngaihchiah sacrifice kan tuah si cang. Mah cucun kan ralkap hna nunnak a pemi hna hi an nunnak sacrifice an si i atu lio ah sianginn ah ca cawng kho loin kan fale vialte hna zong khi an fimnak sacrifice a tuahmi an rak si ve. Ramdang i a ummi vialte nih kan si khawh tawk phaisa kan thawhmi hi mah kan ngaihchiah sacrifice kan rak tuahmi a si ve. Cucaah cun freedom timi kan hmuh khawhnak hnga ding caah a lamthluan ah hin sacrifice timi hi a zeihmanh hrial awk a rak ṭha lomi a si ti hi vai hika i ca an hon ṭialmi Laman Waldron ti hna pawl nih i vai ultimate sacrifice timi ca an ṭialmi ka rel tikah hin ka uar tukmi tu ti hin van langhter tak van tel ka duhmi a si. Cucaah cun John F Kennedy nih rak chimmi pakhat te cu ka uar tukmi cu sacrifice timi kong ah hin zeitin dah a rak ti ti si ahcun freedom ca i sacrifice tuah tikah hin ti pay any price ti pay any price zeitluk i a man a fakmi sung zongah ti bak hi a rak chimmi um i mah cucun cu pay and Pay any any price ti lawng kha si loin bear any burden ti hui. Zei bantuk harnak zong kha bear zei kan ta in khawh a hau a ti. Kan lamthluan hi a har ngaingai ti cu nan hngalh kan hngalh ciami cio a si. Asinain freedom kan kal khawhnak hnga ding caah hin any burden zei bantuk burden zong hi zei kan ti lai hi in khawh kan hau ko rua lai. Mah cucun zeitluk a man a fakmi a si zongah pek kan hau ko rua lai. Cuti cu tuzaan ah caan tawi te van chim tak ka duhmi a si. Biahalnak um tikah ka van in leh ṭhan te hna lai i ka van leh ṭhan te lai. Aa sui tampi kaa lawm. Ba ruang zapi rungtlang team nan cungah tampi kaa lawm. Siseh, Reverend Dr. Chan Chum hei na cung kan i lawm tuk. Kan zapi tein pei beng ko hna usih law a ṭha kho taktak si i Mah na chimmi kha a ṭha tuk hringhran i ka khuaruah zong khi har ma cun tlawmpal ka zawn hin caan pek taktak in maw kha bantuk in na vun kan pekmi le bantuk share na kan tuahmi kha na cung kan i lawm tuk ti kha vun nolh ka duh. E siazam bang sinah ka vun kal lai i siazam bang zong hal kan duhmi cu zeidah si ti si cun atu tiang hi kum hnih reng lo te dothlennak chung i kan luhnak ah hin ka zawn hin Reverend Dr. Chan Chum Hei nih a chim bantuk in hin minung tam tuk te nih a hlei bik in ramchung ummi kan tefa kan nau le hna si hna seh kan nu le pa si hna seh cun kan pi le kan pu si hna seh kan nungak kan tlangval hna tam tuk te sacrifice man hi an pek Tu kan dothlennak i kar kan hlannak hin na zoh tikah hin kan pekmi hi a tam tuk cang maw? Hi hi kan pekmi vialte hi a phumi si ko hnga maw? Hi dothlennak kan tuahmi hi phaknak thei loin hmailei ah hin pehzulh kho ti loin hin a kalmi, a lampitmi te hna a si sual hnga maw? Siloah hi kan is it worth it? Mah bantukin sacrifice kan tuahmi hi a worth taktak ko maw timi na vun timi te kha nangmah na ruahnak te kha na vun kan chimh pah ah khan tuzan caan ah hin kanmah vialte sin zongah chim naa timhmi cun chim ding in na rak i timhmi te kha vun chim ding in kan vun in sawm i nangmah nih na duh ning tein caan vun hman ding in khan nangmah sin ah caan kan vun in pek. Ka lawm ka fa sui ka lawm. Laimi nih i Chinmi nih i kan tuanbia ngaingai ah hin Mirang ral kan do kan ti zongah chimtlak ngaingai in a domi kan si lo. Zeicahtiah cun Mirang nih cun Kawl siangpahrang hmanh cu a tlaih bak in kawm kawm chung i zuatmi vok tlaih bak in dakaw Tipaw siangpahrang hmanh cu an rak tlaih khawh cu a ka si. Kannih Laitlang an hon kai ah khan tahchunhnak ah Yone le Zokhua lakkar ah khan Zokhua peng pawl nih khan hmun hnih hmun thum bak ah an lai meithal pipi khan an rak doh ve hna. Hi asinain nihin ni kan ral dohmi he hin tahchun awk a tlak lo khan te rak si. Hi nihin kan dohmi ral hi Karen nih cun thongkha zakua 40 le kum kuan dohram an i thok cang. Kachin nih hin thongkhat zakua 60 le kum khat in dohram an i thok cang. Kachin hi Hakan hmun le hma cun an ram in sui chuak ngai, pazin a chuak ngai. Annih cu an vawlei khi a rum ngai tikah khin an vawlei nih khin a bawm khawh ngai hna. Karen hi a cu tluk ngaingai pi in Karen ram khi Kachin ram he tahchun ahcun thil chuak a cu tluk cun a um tuk ve lo nain zalonnak an duh caah khan an i seh chih ve i kum 70 leng deuh chung hi ral hi an do cang. Kum 70 leng deuh chungah hin Karen ralkap a thimi hi rel cawk lo an si. Karen nu pawl an tlaihhrem an thahmi hna hmanh hi Kawl ralhrang pawl nih an thahmi hna hmanh hi rel cawk lo an si. An tuar taktak ti si. Hi thil kan tuahmi hi atu ah Kawi Chan nih chim bantukin zeitluk i kan nunnak a tampi dih zongah a dong chuak tiang in a phichuak tiang in kan doh a hau. Makhi hnu ah khin na ceu dawh pi kan miphun ca tlang te lai timi kha an cuanhmi a um caah zalonnak timi le mah te i ṭhit hruai khawhnak A kha khan hoi cuan mi i ṭhithruainak an miphun ca i an hoi cuanhmi kha phaisa zeizat a dih minung nunnak zeizat a dih ti zongah a khi ni le caan kan phanh ahcun a phu ko tiah kan ti te lai ti khi an ruat. Tahchunhnak van pek ka duhmi cu atu Frederick ah khin Maryland ah khin lungbang kan u le chungkhar an um i mah kha kha Hlawnci nu le pa kan tin hai Hlawnci pa kha Halkha peng Surkhua te hna Lungkhing te hna Chiangsa saupi rak ṭuanmi kha si. Amah nih a ka chimhmi cu kan pu le nih kan pu le timi cu Hlawnci nu i a ṭa le cu atu Reverend Moses Thawng Cung te pawl khan si cu annih chung cu mi ṭhawng ṭha ka Dr. Nei Sang te pawl khan si. Kan pu le nih hin America ah rak ra ve u tiah auhnak an rak kan tuah piak ti. Auhnak an rak kan tuah piak i ka rian khan ka ngol ko ti. Ka rian khan ka ngol i zei can dah a rau lai ti ka rak thei bak lo ti. Laitlang kan Rangkun ah kan vong kal le kan ngaih mi dihlak te cu kan von i ken ne. Kum khat a rau. Kum hnih a rau. Kum thum a rau. Rian le kan ngei lo. Kan pu le nih i an rak kan kuat chommi hrawng te cun khua cu kan hoi sai. A donghnak ah cun kan nu hi hni zun hnih tiang lawng bak hi a ngei te. Keimah zong lungci zun hnih te lawng bak hi ka ngei te. Kum 12 a rauh hnu lawng bak ah America kan ra te. America kan ra i an hin ah hin America rak ratnak ding caah kum 12 kan rak hngah lio ka ca har tuk nain America kan rak rat khawh hnu khan kum 20 hmat rak hngah a rak phu hi ta America ratnak ca cun tiah kanmah kan chung cu kan i fiang te. Atu federal democracy ca i he ti te kan miphunpi nih hriamnam a tlai mi nih hriamnam an tlai rawl chuang mi nih rawl an chuan piak hna phaisa leikap in kan umnak vawlei kil li in heh te kan ṭang cio. Hi thil hi kum hnih kum thum ah kan lungthlitum kan saduhthah kan tlinh lo kho men. Asinain kan va tlinh ni kan va tlinh te khan kan tlinh ni ahcun khon topi kan thopi kha hung kan van chuah i a ṭan ko. It is worthy tiah kan ti ni kha a phan te lai. Makha phaisa he tahchun awk a ṭhami a si lo. Generations pi i a theitlai kan miphun nih a enjoy te hngami a si caah khan ani hin i kan re a theih ning hi kum hnih fai kum hnih hrawng lawng kan re thei rih ko cu. Miphun dang kum 70 leng nu pawl hmanh rel cawk lo an thi cang cu. An tlaihhrem hna cu, an thah hna cu, pa pawl hriamtlai pawl cu an va thih zongah hriamtlai le hriamtlai an i kai thi timi kha hrawng ka cu va cohlan khawh zong a si. Ani hi ni Laimi sin an tuahmi hi Karen sin khi an tuah tuk nak sau cang cu an khu an duah piak hna ti hrawng te hna hi. Ma cu ca cu Karen khi Karen khua nan phanh ahcun Karen ram te hna khin inn ṭha an sa duh lo. Kawl nih Kawl ralhrang nih duah piak zeitik ah an kan duah piak lai ti theih khawh a si lo caah khan inn ṭha lo ṭha an sa theng lo cu. Chan ṭha a phanh tik tu ah sa te ko si ti ka sa ko. Kum 70 leng chung an temh an inn ning hi khuaruahhar rak si cu. An suah maw? Suah hlah e. Nem nam chan suah na sai lo cu. Kan nih kum hnih fai te lawng a si. Kum hnih fai hrawng hi kan vui vai ah hin cun hi thinlung a te nau deuh mi khen mi nih an kan hmuh lai. Cucaah cun kan hmurka in vuivainak hi chim lo ah ṭha. Kan vuivai ahcun hodah an tha zor lai ti cun kan hriamtlai pawl dakaw an thinlung kan zorter hna lai cu mah kha poi taktak mi si. Tak ti lo ah ram thumnak a ummi ram hnihnak Malaysia zong an ṭang ngai ve ko kan umnak hmun paoh kan ṭang ko i kan pek kan timi pawl hi chim tlak a rak si lo rua ko hei. Keimah le ka chungkar nih kan pek ngai ko kan timi khi kum khat ah cuzat kan income a si a zeizat ah kan hei pek timi khi hngarkhuai a neih saih lo cu kan hmungmi Pathian nih a kan pekmi hnarkhuai hmanh dakaw kan miphun caah kan pe lem rih lo cu. Ma cu lio ah an nunnak a thahmi te hna he cun a zeihmanh khi tahchunh awk um lo. Cucaah cun kan nusal ṭha kan pasal ṭha hna nih ka miphun caah ka ram caah ka miphun le ka ram nih amah tein vakok bantukin dawntu ngei lo a zuan khawh hnga nak ding caah kikawng bantukin tlahuar in thingtang ramtang ah amah serem in tlon hnga nak ding caah kan miphun hi zalonnak hmu seh kan ram hi kan miphun nih zalan zalonnak a hmuhnak hmun le hma te siseh ti hrawng hi nihin ah kan dohmi ral hi kan hnulei ka chim bantukin kei cu ni le khat ni ah Min Aung Hlaing hi a thlan ah kal zau in pankhui ka chiah te lai ka ti. Zeicahtiah cun Min Aung Hlaing nih ani hin ni thil hi tuah hlah seh ti. Atu kan mah hlan he kan kal ning kal sih law 2008 constitution kha a nun peng chungah cun a zei ka ti man ram a ser kho lo cu. Democracy federal democracy ram sernak ca an tuahmi constitution si lo cu. Makha နိုင်ငံတော်အခြေခံဖွဲ့စည်းပုံ phunghrampi chungah khan a zei zalonnak mat um kho lo. Hrok hrok hrol khin a zei le zei khi dik an chim lengmang so si. Cucaah cun ralkap nih i mi an bawi pawl nih i an hin ah zeidah an fight hnawh chan 2008 constitution kha ko hmun ko seh zeitik ma rawk hlah seh tin duh cu makha a hmun chungah cun atu ah hin Min Aung Hlaing nih phaisa an rial mi chungin thakhat ah thingkuang kuang zazat hrawng kha dah ki in a rak pu ti hna cu tluk tiang cu nawl ngeihnak an kut cungah um cu makha si hi tluk a ṭha lomi senate pi system pi kan hrawh khawh hnga ding ca cun a kha constitution hrimhrim ro kan thlen hau cu a constitution kan thlen hnga ding ca ralkap hi kan tei hrimhrim hna hau ralkap kan tei tung hna lo ahcun a kha aa thleng kho lo i te ralkap hi kan tei hna nung lawng ah constitution kha mipi nih kan duh ning te kan suai khawh lai i khati kan lungthlitum a tlin hnga nak ding caah cun kan fale kan dawt tuk mi hna nih an nunnak tampi an pek rih hau ko lai. Inn le lo zong khat le kap an kan duh piak ve rih ko lai. Bom zong kan thlak len ko lai. Asinain hnulei tawn caan a si lo. Hmai ah kal hram kum hnih chung an kan thokpi kum hnih leng deuh chung hrawng hmai kan kal cang. Zei can dah kan kal lai ti kan thei lo. Kan theihmi tu cu give up kan tuah lo ahcun give up kan tuah cu kan sung bak. Give up kan tuah lo i kan ke hmailei kan phau lengmang si ahcun kan i tinhnak hmun lam ha cu kan phan te ko lai. Acu kan i tinhnak hmun cu federal democracy pi si ko. Makha caah khan kan tem, kan ing. A phung hrim hrim si. Zo law vawlei cung i kanmah kan hoi rel khawh tawk a khiram a khiram a khiram kan ti zongah zalong te an um hnga ding ca thisen a luan hmasa lonak ram um lo cu. Ni vun chan ah Indonesia khi Suharto nih general military general nih sau ngai uk ve hna. Mipi nih za cang seh an ti an phiuh ciammam i mit thep mit au bak ah hin Indonesia tu ah ASEAN ram chungah kei he khua machan ah khi keimah he aa sai lem lomi an GDP hrawng khi an GNP hrawng khi gross national product zat hrawng ra hi ram hi si hi hrawng khi cuai thai ka mang Kawlram cu a tial tial awk hmat um lo. Indonesia cu ASEAN ram chung bak a thop a kai kai mat ko cu. System tha mi te chung i van luh zeitluk in dah biapi timi cu mit thep mit au bak ah Indonesia thop bak a kai ko. Cucaah cun makhati kan ram a ceu ve te hnga dang dang ca kan miphun zong mi theihmi kan theih mi hngalhmi kan hngalh mi thiammi kan thiam ve te kho hnga nak ding ca system tha chung i kan luh hnga nak ding ca hin Chinmi nih kanmah kan ṭuanvo simi Chinram luatter Kachin nih Kachin ram chungah teinak hmuh ve Sian nih an Sian ram chungah teinak hmuh ve anmah Kawl zong an hin ni ah hin an cawl cuahmah ko ka lung a ṭha lomi belte cu duh a yi duh a yi ti a rak aumi minung rel cawk lo kha tu khui dan um ding ha ka ti cu Kawl ka hawi le pawl sin ka ti tawn hna hriam nan tlaih lo zongah a lang lo nakin financial sponsorship cu tuah hna hnga tu ka ti lengmang hna kanmah le kan hmun kan hma cio teinak kan hmuh cio lo ahcun atu ah hin Laitlang ah tei usih law kha kha za rih deuh rih lo ma cu caah cun Rungtlang zong ah Rungtlang te ah Vaurawng zong ah ka timi cu Laimi kan sifak lo Zuru sehzung hram ah Kawlram miphun chungah tambik aa velmi cu Laimi kan si. Australia dollar tambik a eimi Laimi kan si. American dollar tambik eimi Laimi kan si. Company tete zong kan ngei duahmah cang i Laimi kuchung he Pathian nih hin a nifatin te hi tam chin tam chin tun a kan pek i cucaah cun Laitlang a luat hnanak ding caah Kawl zong dok kan luatpi hna hau cu. Kawl hi vei hrawng lawng dakaw Thailand hrawng ah dakaw minung tor cheng rian an tuan ko cu. A kan ha pawl rian an tuan mi kha nikhat ah batin zeihmanh an hmu lo. Kan nih tham cu minung pakhat nih pei a za te han kan hmuh cang he a thong nikhat ah thong mu mi kan um cang cu makha si Laimi kan kut ah hin thil ti khonak Pathian hin tam a kan pek a kan pek chin thluahmah i makha ca khan kan Chinram a luat hna nak ding caah ani hin ah a khua kip vanlawng in a hong kan thlak lengmang mi hi an vanlawng korong a hrawktu an vanlawng zuang kho lo in an umnak hmun nih an vanlawng a hrawktu an datsi leijin vialte a hrawk khotu Laimi kan si hau. Mah ca cun CDF Hakha ca kan au i CDF Hakha ca hin an rian tampi cu hi Kawl lei in Laitlang hung kainak lam hi kanmah Halkha peng in ko tampi a um cu. Atu ah Mecia Highway cu Hakha le Kankaw lakar a si kan ti. Van Thio lam zong khi khuṭhal hoi na cun duh tawk kan ro ko motor ka vur vur a choi khawh cu. Van Thio lam le Van Kulh lam hi bypass an tuah i ruan lei in tinam a rak chuak hi la ve cu. Cucaah cun Mirang nih an rak zulhmi, Japan nih an rak zulhmi lam tete ka zulh awk tampi um. Cucaah cun kan fa kan nau le nih i kan ram an humhak tikah hin hmun tam nawn ten an hngah hau. Makha caah khan minung zong CDF Hakha cu minung zong an tam bak hau i an kut cung zong ah hriamnam ṭha ṭha kan kan ti ve hau. Halkha peng a him timi cu Laitlang a him ti tluk bak khi si. Mah tluk in Halkha timi a biapi. Jerusalem Israel nih i ral an tei lo i Jerusalem an lak ahcun ral kut ah Israel rampi a um, Israel miphun um ti dawh si cu. Hakha timi cu Pathian nih siangbawi te le ruh bak in a thimmi kanmah Halkha nih kan kan ser ka si lo Pathian kan ser piakmi Pathian nih i a thimmi hmun le hma pi kha zeitluk ṭha dah kan zohkhenh khawh lai timi kha ani hin han nangmah na kut keimah ka kut bak ah Pathian na chia i kan dirkamh mi hna cu CDF pawl cu cun kei cu lungdong in um cu kan dictionary chung ram kha lungdong timi biafang hi um hlah seh ka duh. Kan tei hlan lo bak hmai kan kal lai. Kan nolh ṭhan lai. Ani tinte company ngei tete an karh thliahmah. Laimi kan kut cungah tam deuh in Pathian nih hin thluachuah a kan chap ko. Miphun caah na dir ma dir lo ka pe maw ka pe lo ti lawnglawng kha si. Cucaah cun kan fale teiman an thlu an ralṭha an fim fimnak thiamnak tete ngeimi lawng te an si. Hi hna pawl a ṭha te kan dirkap khawh hna si ahcun Kawlram chungah liberated state timi cu Chin state assembly sim hmasa bik seh ti khi cu ka duh i a siong salai ti ka zum fawn. Koi chan ne chim cang ba tukin kan ram cu kanmah nih pei kan theih bik cu. Kan dawi hna lai an nih cheng ah pei tla ko lai cu kalnak an thei lai lo cu. An kan dawi caan um ve ko lai kan nih cu liaknak kan thei tuk cu. Cucaah cun cheng a tla hnga mi va dawi cu nuam tuk cu. Kan nih cun kan dawi zong cheng kan tla lai lo cu. Tum nak kainak khoika lam a chuak ti pei kan theih tuk cu. Cucaah cun hi give up surrender ti phun cu kan dictionary chungah khan a um lo tin ruat ko sih. Na bia kan le man lo dek sui. Na ka le sia mang ka lawm tuk hringhran e nangmah biachim ngaih hi cu chun tla ngai hmanh ning selaw ka ngaih huam lai ka ti. Thazaang ka ngah taktak ka lawm tuk hringhran. A kan theitu mipi vialte zong thazaang an lak cio lai te zumhnak ka nei i na cungah kan i lawm tuk hringhran. Hi bantuk kan pale ruahnak ṭhawng a ngeimi le cun ruahnak kau a ngeimi cun Laimi Lairam Kawlram a dawmi nih hi bantuk na kan dirkamhmi hi a sunglawi taktak upatnak a nganpi kan pek i na cungah kaa lawm tuk timi kha vun nolh ka duh rih. I kan nih Rungtla au thawng hi bantuk biachim dih hin kut bengh hi kan daithlang ngai i mah kha a ruah zia tu kha rak kan thiam u law kut vun bengh piak hna u sih law hmailei zong khan kan vun i zuam ve lai mah kha thazaang peknak le lunglawmhnak langhternak zong kha si ruang caah khan e siseh law atu cu ka zawn hin kan mipi hna sin zong a chim ka duhmi cu atu zan ah hin a hlei in hmasa bik kan rak chim cang bantuk in Zokhua peng i kan unau hna harnak tongmi ca tuzan tlang kan aumi si nan kut rak samh rih ko zaangfahnak tein te kan nawl hna. Zei ruang ti si ahcun ka zawn hin Reverend Dr. Chan Chum Hei zong nih a chim cang kha mi pakhat kan i dirpi cu ngaihchiat caan i kan i dirpi mi khi dirpinak cu a si ruangah hin hi bantuk i an ngeihmi thil vialte a dihlak i an vun sungh lio caan te hin kan ngeih kan dirpinak hna le kan kan um ko hi fo nan unau hi ka zawn hin kan um ko hi fo te kan aunak aw te kha rak thei ve hna seh law zeiti hmanh nih an thinlung an ngaihchiatnak le an sunghnak cu kan hnemh khawh hna lo zongah hin tlawmpal te tal an thazaang caah aw an te tal hi an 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 mitthli luannak an liang te tal hi si u si timi te khai ka mun in vun sawm kan duh hna. Tampi in thazaang rak chuah rih u. Thazaang rak chuah cangmi zong nan um i update nak zong kan vun tuah lai. Atu hi hlasa ding i hlasa ding in ka hin tha i ka vun sawm lai i tha i nih hla sak chung zong khan zaangfah tein ka zawn i kan zel kan rak post mi te ah hin rak kuat khawh rak kan zuam u law hlasak dih le cangka tein ka zawn hin Paris nih update nak vun kan tuah piak ti lai i tu cu tha i hlasa ding ka vun sawm. Hladawh kan ngai hna lai. Hladawh kan ngaih kar zongah nan kut samh hnga dingmi te kha tuzan ah hin rak samh cang u timi zong kha vun in nawlpat kan duh hna. Nan cung ka lawm tuk. Tha i hlasa ding kan vun in sawm. Siseh sui ka lawm tuk. Zumhnak hmuitinh timi hla si lai. Ka ruah ah ka lungthin nih a phan kho lo Bawipa remruat mi cheu nih vawlei chawva suingun kawl in an vah lio ah kei misual hi Bawipa nih a bia chim le dikpi ding rian a ka timh hi vawlei mi hna zohnak ah cun rian a si an ti lai. Poi lo ka chim ko lai thlarau rian sung a si kan ram nih zumhnak puitin kan kheng kho lo a poi tuk e na ruat bal maw Pathian cu thlarau a si a biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu Pathian nih ka thiang thlarau cu nan cungah ka khumh lai i ka phunglam zulh in nan nung cang lai aa ti Pathian phung cu thlarau a si. Amah hruai in kan kal i kan zulh ahcun kan tlau lai lo kan caah he thluachuah ngeitu nunnak ngeitu Bawipa a si. A poi. si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk ee na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Vawlei nih a dolh lai i a lo te lai. Vawlei pum hi rin awk tlak an si lo ee. Kum 70, kum 80 chung ca lawng an si. Thih hnu thlan mualpi lei nun na ruat bal maw, na ngei cang maw? Zumtu unau a rauh hlan ah rak kir cang tuah thlarau ram ah. A poi lo ka chim ko lai thlarau rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk ee na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. A poi lo ka chim ko lai thlarau fialmi rian sung a si. Kan ram nih zumhnak hmuitinh kan kheng kho lo a poi tuk ee na ruat bal maw? Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Pathian cu thlarau a si. A biatu nih thlarau biatak in biak a herh na ti bangin ka chim ko lai ka nun chung cu. Ka lawm tuk. Zapi tein I na cung kan i lawm tuk hringhran tu bantukin zingka tuan ti sinatin hi bantuk caan pek taktak in na aw hi na kan dirpi zungzal caah na cung kan i lawm tuk. Muidawh seh aw ṭhat seh hi bantukin ram hi bantukin ram caah thazaang na peknak hi a sunglawi tuk hringhran. Hmailei zong i zuam peng rih. US na rak rat tik zong ah hmuh ton lai hi kan i ngei tuk hringhran i a phunphun zong in kan cawlcang ṭi te hna lai hmun khat te zong ah te zong kha ka zon hin vun chim ta ka duh ṭha in na cung kan i lawm tuk. ASC ahcun ka zon hi tuzan ah hla sakar zong ka vun chim bantuk in khan tampi zong thazaang nan rak chuah ca khan kan i lawm tuk hringhran. I Paris nih update nak a vun kan tuah piak lai i mah dih hnu khan biahalnak le biaruahnak kan vun peh ṭhan te lai. Kaa lawm tuk a sui. Si ahcun ka hin update tuahnak caan ka rak ngei ta lai i Aw si, Zokhua, Zokhua peng caah ka hin biaruah dingin a kan telpitu Reverend Za Mang nih zahnih a rak kuat. Kan kut kan rak bengh piak ta hna usih. Kan i lawm tuk. Cun Tapi nih zakhat a rak kuat ve. Cun Thawngzel, Thawngzel nih 50 rak kuat. Cun Pu Fung Hmung nih 50 rak kuat ve. Cun Pu Bawi Lian nih zakhat a rak kuat. Kan i lawm tuk nan zate cungah. Cun Senthang peng nih 5000 bak CDF Hakha caah an rak kuat. Kan kut kan rak bengh piak ṭhan hna lai. Se nan zate cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh. A si ahcun biaruahnak ah kan len colh ko le maw? Reverend Zamang le Dr. Chan Chum Hei nan ruahnak le nan bia chimmi a ṭha tuk. Upatnak tampi kan pek hna. Laimi nih ruahnak ṭha tak mifim kan i ngeihmi hna hi cu Pathian thangṭhatnak ka pek. Dr. Chan Chum Hei caah hal ding ka ngeihmi cu tuten revolution he nangmah nih na hmuh ve ning ah teinak hi a chuak kho taktak lai na zum maw? Cun International UN le ramdang US siseh, UK siseh, telpinak bawmhnak lo hin kan tei lai tiah na zum maw? Seh ka lawm tuk. Rungtang hi vai muidaw le awṭha lawng te nan um i nan sin ṭhut hi a nuam chin lengmang. Bihal zong nan thiam tuk. I vai tuzaan i na van ka halmi ah hin kan tei lai maw timi hi vai big question ngai a si. Chim ka duhmi cu atu ralkap i cuzat an tang timi te khi ka hlat ka zoh peng. Zeizat si dawh an si cang, zeizat si dawh an si cang ti an timi tete khi ka zoh peng tikah atu an ruahnak ah khin ral atu khomi khi thong 60 in thong 70 lawng an tang lai ti an ruah. Ral atu kho bakmi khi. Mah kha a si lai tiah ka zumhmi cu tahchunhnak ah atu tamma khun sak khun khi kan kolei a rak kaimi hna khi ruavan an phak ah kan nau le nih an rel hna tikah 37 lawng an tang an ti. 37 kha zei ruang ah 37 cu an tan ti tikah Denmark khun sakhun hi an chimnak ah zahnih hrawnghrang cu si dawh an si tiah an timi hna ai kha lungcawi i an i kah ah khan hma a pumi hna kha an kir rua a thimi zahazat kha an si tikah 37 hrawng an tak ti kha si. Cu ruangah cun Hakha in minung an thlah hnawh hna an don cangnak hna khi chap ding an ngei ti lo caah bak si lai timi a fiang. An chap hna zongah an kal duh ti lo maw si chap ding minung dah an ngeih hna lo timi kha a fiang. Cucaah cun thong 60 in thong 70 kar lawng hi ral do khomi hi an tang lai ti an ruah. Cu ning a si ahcun Wah pawl khi vai wah i pakhat pa an hruaitu pa bia an halmi ka ngaih i ka duh tukmi cu a si ti si ahcun wah hi ralkap cu zeidah nan ngeih hnga ti an rak hal i a timi cu Kawl holh a thiam lo i an lehpiak chom si tan lun mit taphet kan lu ri alung wah tapung ve rak ti tan lun mit i khika lei paohpaoh hi tapung kan si dih te rak ti Mah khakha atu ah khin zei kan ti lai Laimi Chinmi khi an rak thlahhnawh khawhmi khi zeitluk i thlahhnawh khawh len zongah thong 60 thong 60 hrawnghrang lawng 70 hrawnghrang ral lo kho a tang cangmi ahcun zeiti hmanh in khinak tam deuh khan chap kho hlei ti lai lo timi a fiang. Mah ruangah vanlawng khi an hman lengmang nak a si. Vanlawng an hman lengmang nak khi si. Minung cu an i ngaih lo ngai cang timi cu a fiang bak mi a si. Cucaah cun US le UK ba ngia zong a hau bak lai lo tu khi. Kanmah khi tanlun mit tu phek kan luri along ka wa tapung me te bantukin Chinpi ne ka luri akong long tapung me ti pung san pakan kan tan a si sia khan cun a zei te hmanh in tei lo nak um lo kan tei hrimhrim lai timi bak hi cu bai kei cu zakhat bak ka zakhat ka zumh bak cu ruangah cun bai zei kan te lai tei lo nak kong hi cu hi a zum hrimhrim ka zum lo kan tei hrimhrim lai timi kha tuni ah hin na bia van le pan chim ka duhmi a si an tlawm tuk cang cu ta hma pu mi ra an no kho ti lo cu tikah atu ralkap i ral do i an thlahmi hna zongah khin interview an tuahmi tete khi ka zoh pa lengmang tikah tapeih hmoh lio i an tlaihmi hna khi dakaw tinṭan pek huaha lo an rak ratpi mi hna an tam cang khi an um len cang khi mu khi nih a fiangtermi cu minung ngaingai atu ralkap an cawlcangh ning dan ah khin vai zei da si ti si ahcun ka hmuh pah mi ahcun hnau cheu tai u si law vai zei kan ti la taku an tam tuk lai taku timi cu a ṭhawng deuhmi sin i aa lut ding khi an tam tuk lai Mah ca cun an zapi tei zong khi hau lai lo tu khin 60 70 hrawng a tangmi ah khin vei zei kan ta lai 30 hrawng hrang tang hna seh doh hrum in hau ti lai lo an zapi ti khin an surrender cawh cang lai mah kha vei atu Philippine i vei an rak tuk lio an rak i tuk lio te pawl i Philip Marcos chan lio te hna zong kha si ko cu an hon tei deuh cang hnu hna khin ko taku an rak tam tuk cu atu ah khin tlawmpal te an dil khawh i ca khin ma khi ti khin an dil mi si fiang deuh in von chim si ahcun kan tei hrimhrim lai an zapi zong khi tei an hau lai lo a tlawm deuh an tan sinah kan sinah an i tel te lai ma hna pawl khi mah tikah khan cun pei ma ci cun si e kha ti khan si e cu ruangah cun e ti tu kha an chim te lai i mah kha khalawng lawng kha si lai an zapi tei zong khin hau lai lo i kan ruahnak tluk zong sau pi zong hi a kal lem te lai te ka zum tuk lo mi hi hi vai sau tuk pi zong hi a kal lem te lai lo zei ruang kan ti si cun kanmah lei aa tel ding mi hi an um to lai ca hin khi zawn te ah khin hi kan ruahnak nak hmanh in a tawi deuh te ko lai ti hi keimah zuat dam cun ka ruah dam tawn timi te kha van chim chih ka duh. Cun hika hin a phu maw timi te kha van chim ka duh. A phu maw hi tluk i kan pekmi hi kan nunnak kan pekmi hi timi ah hin zoh u law America ummi hna pawl kan hmai a pan ning hi zoh u law Hiti zoh bak hin pei aa dang tuk cu. Kan hmai a pan ning le kan kan i lawmh ning le kan luat ning hi America le Kawlram kha van tahchunh la Kawlram cu dakaw kan lu bak hin dakaw kan thin a phang colh cu. A hmasa bik ah kan thin phang te kan passport zeitin ah kan tuah piak lai ti kan phang colh cu. America kan rat kan hmai a pan ning kan kan lungthin pei dam tuk cu. Cucaah cun a phu maw van ti tikah khan lungthin dam le dam lo hrim ah hin ti aa dang tuk cang a pakhatnak ah. A pahnihnak ah NLD nih kum nga te an uk lio, kum nga term khat te an rak uk lio hmanh khan ti zeitluk in dah Kawlram aa thlen, zeitluk in dah kan rak i nuamh kha van tuak ko la. Cucaah cun kha bantuk kha dakaw a sin atu i kan i tinhmi pi si tikah khan a phu tlap cu phu kan ngam le ngam lo lawng lawng vei zei kan nunnak pek a haumi si tikah a price hi a man fak tukmi si tikah ngamh le ngamh lo lawng lawng ka si a phu cu a phu tuk timi hi van chim ka duhmi si. A ruang Lai lei kan sining kha van zoh u law zei si ti si ahcun Lai lei i zuam ka fuam lonak hi Lai lei bak in i a zuam bak ka rak huam lomi pakhat si biaknak lei lawnglawng ka kal lai ti ka rak ruak bak. Biaknak cu ka thiam ahcun ka thiam ning in ka kai kho lai ti ka theih. A cungah mu a sin cungah kan kai kho lai timi kha a fiang deuhmi a rak si. Sihmanhsehlaw atu biaknak a si lomi hna khi zoh u law an zapi te khin dakaw khi cozah rianṭuanmi hna khi zeitluk i an thiam le zeitluk i an mak zong ah dakaw khana la ung timi lawng te kan i chuah dih cu. Cu bantuk cu a fak tuk cu, a fuam zong hu si lo cu kan inn kha. Mah cu chin chapa van kan zoh hoi i zei cang ti si ahcun khi khi an duhmi rian fial ding mi lawng te zung pakhat kan kal, an zapi te ah an bawi bik kawl si, an zapi te a rian fial mi lawng te an si. An zapi te zung rian ṭuan mi khi mah kawl pakhat cu min hmai zoh mi lawng te an si. A cu bantuk cu zung kal hrim khin ko lung a fah tuk cu. Cucaah cun cu vialte kan luatnak ding kha, kha vialte kha atu cu kanmah le kanmah kan si cang lai. Kan va kal in dakaw zeitluk in dah a har. Passport kan tuah te hna vikhat ah passport ka tuah i an ka timi cu PB la ka ti, ma pi te bu a ka ti cu mu. Be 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 sabuai pek ku tua ma le ka ti tikah be sabuai pek ku ma dua bu a ka ti hoi cu. Khoi ka mana kal hlah ka ti. PB la ma pi te bu be be tua ma le be be ma ma tua bu ma cu bak a ka tak tal ko cu. Langter ka duh mi zei si ti si ahcun kha bantuk i zei kan te lai temmi kan si tikah a har tuk, a fak tuk. Cucaah cun America zeitluk in dah zei ruang dah kan i nuam, zei ruang dah kan i nuam hi kan luat cu, kan luat tikah a nuam tuk cu. Kawlram i kha bantuk i Laimi pi kan luat te ding kha mah kha si tikah kan i nuamh ning hi a mak tuk lai. Tlun America kai tlun kan duh ti lo nak le kan kan um beh tawn nak cu zei ruang si ti sia cun kan luat tuk tiah a nuam tuk cu ta hi. Kha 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 kan ram a si ve ding cu a man cu a mak tuk cu. Amah a phu tuk, kan ngamh le ngamh lo lawng si. Ngamh timi tu hi cu zei i forh awk peng a ṭhami si ve lo caah mu. Khi ka kong tu nunnak timi cu pakhat te lawng kan ngeimi si caah ti ding si ti ding si tiah vai va chim tuk ding kha kan chim ngam lo i si ko. A phu cu a phu tuk, kan ngamh le ngamh lo lawng si timi te kha van telh chih ta ka duh i ka lawm tuk, ka lawm tuk, ka van sau deuh rua. A ṭha tuk na bialehmi a ṭha tuk Dr. Chan Chum hei na bialeh na bialehmi bak cu a mak bak ko. Kawlram chung rianṭuannak kong lawng si loin a dang group pawl an cawlcanghnak zong example tete na kan pekmi cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. A si ahcun Reverend Zam Mang caah question pakhat ka ngeihmi cu tutan dothlennak ah Laimi hna kan lungput le kan cawlcanghnak cungah hin zeitindah na hmuh, na ruah ning na kan cheu kho na kan cheu kho hnga maw? Cu lawng si loin khan mipi zei bantuk in dah kar kan hlan kar kan hlan rih lai i thazaang vun kan pe law kan duh ko hnga. Mu cu a donghnak bik ah tutan dothlennak le Khrihfa ṭha sinak zong vun kan pe tot piak law kan duh ko hnga. Ka lawm Paris. Ram ṭha a ummi paohpaoh nih a bikin Australia ummi le Europe ram ummi le America ummi nih zei ruang ah dah kan hna a ngam tiah cun pressure a kan petu an um lo i cozah kan ngeih le ngeih lo hmanh America kan thei lo cu. Cozah nih zei na no na bang kan kan ca a ṭha bik khuak kha an rak khan pinah ahote chungkhar hmanh upadi law abiding citizen te kan si chung papoh ahcun aho nih hna rak hnawm mi um lo. Cozah kan ngeih ngeih lo ma te America ko um cozah kan ngeih ngeih lo ma ka thei tawn lo. Kawlram cu cuti cun si lo e. Hi palek sawhsawh tiang zong nih khin mi na hnawhnak pek te khin thiam e. Atu hoi na cu e sizin kong ah an buai tuk cang cu mu. Makhasi atu ah hin kan tuahmi thil hi teinak hmuh kan duh caah teinak hmuh lo awk a ṭha lomi rian kan i onh caah teinak lam cu kan kawl hrimhrim hau. Pastor te zong nih kanmah le kan hmunhma tein dothlennak i telnak lam te um ve cu. Zeicahtiah cun Pathian nih member tete he dawkaw khua kan saksak cu. Kha cuti cuti a si tahchunhnak ah atu ah Zokhua peng ah cun CDF Hakha le CNA le ralhrang pawl cu an von i ṭhuai. A hmasa bik ah keimah nih khan caw pakhat in tihar ka sohpiak hna u tiah caw pakhat te ka kuat ve hna. Ruang thiat cun a chim lawng chim kha vei mi nih hin ngaih zuam khi si lem hlah kaw a pakhat nak ka tuah pakhat nu pakhat han kuat cia cia ma ve vei keimah ka member chung lawng lawng ma tin caw zat le vok zat dik tlung ko chungkhar khar khat hoi hna nih cun Kawlram phaisa lawng lawng bakin ting 50 chungkhar pakhat te nih atu tan nih an herhnak rang hman awk tiah ting 50 pe min um cu ting 40 pe min um rih cu Kawlram phaisa ne makhasi hmun khat te rian tuan ṭi nak ding caah hin kan tuah ding thil cu a um bak ve. Mah caah cun an hin ah hin kum hnih le a cheu kan kal cangnak ah hin kum hnih le a cheu deng kan kal cangnak ah hin an hin ni tiang Chinland government kan ngeih rih lomi te hi ka sia herh. Chinland government ngei u si law makha tangah khan ministries pawl kha Ministries of Education, Ministry of Health, Ministry of Defense, Ministry of Social Welfare a phunphun ka va um lai te. An hin ah hin Ministry of Defense, Chin Ministry of Defense van ngei u law makha nih khan CDF tete le CNA pawl kha macu tang ah cun absorb a van tuah cang hna lai. One voice, one command. Atu ah hin hmun khat te nan sia si lo kan hmun khat von an um hnganak kha dawkaw inn kan sak piak hna hau cu. Acu inn kan sak hnga mi cu Chinland government bak si. Chinland government kan tuah lai. Kan minister pawl kha US nih kan sawm mi hna an um lai, Australia nih kan sawm mi hna um lai, Europe nih an sawm mi hna um lai, Malay kan u kan nau sin zong ah Malay tangmi te zong nih an sawm hna lai. A kha tikah ramdang cozah he khan through NUG in lawng an si ti loin government pakhat Chinland government a si ve cang tikah kan letterhead he kan zei he kan zei he cozah pakhat miphun pakhat muisam kha thawng ngai langhternak ding caah khan Chinland government kan ngeih hrimhrim a herh. Maka kan ngeih siah cun kan ralkap hna he hmun khat te ah ral an do ti cang lai. Atu cu hmunkhat ah kan dir kho tuk rih lo hi. Chin timi ah kan van i fun hnganak ding caah Chinland government kan atu cu hi ani peng te nih anmah dang in ani peng te anmah dang in ti hrawng in a kan ha pawl kha CNA nih zuan hnawh lo ngai ngai in ralhrang 50 60 an kai hmanh ah a do kho ding level a si lo mi tete kan um cu a kan ha vialte kha Chinland government kan ngaih hlan tal ah hin CJDC tang bakan rak hlan CJDC timi cu tak ti lo ahcun CNA CNF rumro nih i va control mi zong cu si ve lo cu ei. Atu cu CJDC chung hmanh hi um a duh lem lomi mah le tikhor chung tikhor hmete chungah ti u bang ak dok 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 ti on cio hrawng rumro a timmi muisam kan keng ngai rih e. Cucaah cun Chinland government a ran khawhnak in CNF cu thuan kan kan serpiak hna seh. A ṭhatnak i lemlen zong an duh lo si cu anmah bak nih Chinland government declare an tuah ding si ko. Maka khan a fit an timi Tonzang in medical doctor lei le a thiamnak lei kap ah vuanci pakhat hman ding um zum hmang ko seh. Zomi chung in Tidim in hmang ko seh. Matupi zong in hmang ko hna usih, Mindat zong hmang ko hna usih, Paletwa zong hmang ko hna usih. Government a sertu tu tu kha a hram thok te inn a sami kha CNF mak nih an ngamh bak hau. Maka kha an ngamh ṭung lo ahcun CNA tangah CDF pawl rak lut hna seh ti le an duh ṭung e. Tinak nawl an ngeihnak ngaingai government an si lo tikah a zei nawl ngeihnak pi an hman khawhmi um ve lo cu. Cucaah cun Laimi vialte a van kan fun kho hnga dingah Chinland government kan herh i maka kha an van kan ngaihpi hnu khan cun kan ṭhawng chinchin te lai. Kan hong ṭhawn chinchin hnu ahcun ral cu kan tei deuhdeuh chin ko hna lai cu ta. Zeiruang dah kan tei hna lai? A hlan ah cu Kawl Kawlram ah minung 100 ah 50 leng deuh hrawng dah ka Kawl an si cu mu. Minung 100 ah 30 40 lawng a sammi tlangcung mi nih kan doh hna tikah annih zeihmanh Kawlram hi a okay ko rua tiah a sau tuk an rak hrut ve cu. Nai lawng lawng an rak kan an rak kan kalpi ning hi a rak okay tung lo timi hi nai in ka batak tuk in an lung fiang than ko cu. Atu cu an lung fiang cang e. Kawl le Kawl an i thah tikah hin batak tuk an i thah tikah hin Kawlram aa thleng te lai timi khi cu ka zumh zungzal mi si. Atu cu anmah le anmah an i ṭhua tuk cang. Atu zong ah cun mipi an ṭhawng ko cu. Tahchunh awk hmanh ṭha lo cu. Atu ah Rangoon in Laitlang tiang bus kai a tlungmi pawl nih ralhrang keih cu hmun tlawmte lawng ah um an ti. Asinain an kan dirter a sau sau bak i phaisa rumro cu annih cu mipi himnak cu si lo cu hei. Annih nih keih an thummi cu phaisa kha si ko. Phaisa cu phaisa an ti ahcun an ka bak khi kau tuk an ti. A sau sau te hna an kan hren an ti. Sinain PDF pawl keih Laitlang hong phak cun CDF keih a kha hrawng keih phiat cu an nuam tuk an ti. PDF keih tor an ti. PDF keih a tornak sullam cu anmah nih hmunhma tam deuh cu anmah kut cungah um cang tinak dong si cu. Mipi nih welcome lomi ralhrang pawl cu an kal zong ah khuazei khua hmanh nih welcome lomi cu tikik te hraikhat suah a timmi hmat um loin an ra ti theih ahcun zamtak dih khan si. A cu bantuk minung nih cun caan sau cun an awk hrimhrim ai lo. Sachan nih a chim bantuk khan an minung le kan minung a tam tuk kan i thlau cang. Duhsah duhsah in hriamnam ser zong an thiam chin ve. Kawl PDF pawl ah chungah hin scientist hmanh kan um cu PhD degree lami te hna. A kha pawl kha nih khan hriamnam research tak ten an tuah ve. Lennet ci bak ko tak ten atu hin batak ten ser khawh cang cun nih cu. Cucaah cun kan nih kan kai cho, mipi kan kai cho, ralhrang an an ṭum thluahmah i a donghnak ah cun keimah nih ka hoi ruahnak ah cu kum nga le kum hra lak kar ah hin cun aa thleng ko lai ka ti. Cucu hngah phu si. Kan rampi zungzal le a von i thlen ve cang hnga nak ding ca. Thailand kan phanh hmanh mi hmai kan khap lo cu. Thai pawl nih khin phama phama an kan ti ahcun uico tuk ma ko Thai ko ko hmanh an kan ruat to cu. A khi vialte vawlei cung kan minung hawi nih i an tang minung bantuk i zoh timi kha a za remruam cang. A cu vialte cu ralhrang zeihmanh a thei lomi meithal lawnglawng i khi mi a hromi le mi tei aa zuammi pawl pennak in kan luat hnanak ding caah cun Kachin nih Kachin government an herh. Sian nih Sian an herh. Maka kha federal democracy a hram zong kha atu he institute kan tuah pah lai i cucaah cun a ra laimi caan ah hin a ran khawhnak in kan ngaihpi u law ti ka duhmi cu Chinland government a pakhatnak bak ah a ran khawhnak ser kan hau. Makha tangah ministries pawl salai i macu ministries pawl zong cu kanmah Halkha nih dawm neih tuah hau lo. CNA, CNF timi cu miphun an tling ko cu ta. Tonzang zong an um ko cu. Tidim lila zong an um ko cu. Palewa hoi na cun tam tuk si. Mindat zong tampi si. Kan pale zong Zakhai kan u kan nau Zakhai Chin hmanh dakaw CNA CNF ah cun um cu. Cucaah cun CNA CNF nih hin Chin timi kan miphun pi hi a huap ngai ko. Cucaah cun tuzan ah hin Hakha khuapi fa kan si khuapi fa nih CNF sinah hoi nawl ka duhmi hna cu ralṭha tein cozah kan serpiak u. Sizung zi caan tuk si ti lo. Pah hermi kan pahpi cang u. Kan pahpi u law kan nan kan pahpi ngam ahcun maka khan duhsah duhsah in an fu thluahmah ko lai. Majority a simi kanmah Lai pawl nih hin Falam zong tak ti lo ahcun Falam holh Halkha holh a khat ko cu ding pei ti hrawng lawng lawng a donghnak hrawng khin rong ko vei dang ko cu kan i khat dih ko. Cucaah cun Falam le Halkha hi a biapi te hmun khat ah ṭanṭi kan hau. Cucaah cun hi a tenau taktak mi politic ah khan aho tang hlah tuah si. Chin Chinism chungah hin kan dihlak te Chin government kan von ser lai kan vong fu lai i makhani khan atu CDF pawl vialte le CNA pawl zong a dihlak tu kha Chin Defense Ministry tangah vong lut dih ko lai. Makhan cun one command tang an si lai tikah khan a ṭhawng tuk te lai. Budget zong kan i harh hna lai lo. Atu ram thumnak a ummi hi keimah ka ruahnak ah cun 120,000 hrawng kan si ruat ka ruat. America cu kan um, Australia cu an um, cun New Zealand le avei ah ti hrawng ko in suat tikah Japan ah an um, Korea an um ti hrawng hi ram rumrum i a ummi Laimi hi ti ka tuak tikah hin 120,000 hrawng cu kan si ruat i ka ruat. Acu nih cun maw kan ralkap thongkua thonghra kan cawm khawh hna lai lo, kan cawm khawh tuk hna lai ta. Khrihfabu pakhat nih ralkap pahra ṭha tein kan cawm khawh. Australia le America lawnglawng hmanh ah Khrihfabu zeidah um, tor in um cu ta. Cucaah cun Laimi kut ah ral teinak Pathian nih a kan pek bak. Bawipa ṭhiangṭhunh le Bawipa tanbo an hin ah hin Laimi kut ah ral teinak caah na ṭhiangṭhunh le na tanbo nih kan ha ka ngamter timi kha tanbo cu raltuknak ah phung a lu kuai lak i tuknak kan hman hau cang. Ṭhiangṭhunh khan a ngal khiak lak i tuknak hau cang. A cucu Pathian nih Laimi kut ah nuai ning te kan pek ko dakaw. Cucaah cun tei lo timi kha a si kho lo timi kha na bia ka van in lehmi si. Ka lawm. Kan i lawm, na bialehmi a ṭha tuk. Ruahnak na kan cheuhmi cung kan i lawm tuk. Na chimmi he biatak in cinken awk a tlak takmi um, si kan Chinmi ṭhanchonak ah. Uh, atu tiang bia kan i ruahmi hi a ṭha tuk mipi pawl zong nih nan ruah cio lai ti kan ka ruah. Uh, kan biaruahnak in kan i din ta le uh, hlasak hlasaknak mipi nih nan i ngeih cio lai ti ka ruah i iang iang hlasak ding kan rak sawm. Cun iang iang hlasak ding a di in khan update tlawmte kan rak tuah lai i cun uh, Sui nih caan a rak lak ṭhan lai i iang iang hlasak ding in kan rak sawm ṭhan. Paris ka lawm tuk tuanbia rolling ti si lai. kar ah dir na maw? Canun thap in hmaisuang rianṭuantu hna Chin nusal pasal ṭha hna Chinmi kan um cu thil awk ṭha loin nang le min tuanbia ah thil chih cang. Sungno nu Chuan lumsa te zan mang tiang man phan in pawṭam rilṭam na maw Thadi le zaangfah kut caan ah run in nuam Ihkhun cung i zau ngai tuk tawn na maw Nuamhlai nai chungkhar tling tein lenti caan ngai tawn lai Khupṭhi kom rawl tham ruang mang tawn lai Ram le miphun canun thap in hmaisuang rianṭuantu hna Chin nusal pasal ṭha hna Chinmi kan um chung thil awk ṭha loin nan len mi tuanbia ah thil chih cang. Meithal le chum nih rak zelh tawnmi kan ram atu ahcun caan mangchia ko kan lawm. Zenkhu le bungku in lo kang meikhu nih kan ram te cu khu in zel dih cang mu. Chimpit vansang au in kan tuar ha cang rel mitthli he kan ram cuan ah lungle chin nih kan ram kan khua inn le lo vialte khang piak hrawh piak in sawksam dih ko na hmanhseh kan ruahnak thinlung an kan hrawk kho lo kan thazaang ṭhawnter chin tu an si kan ruahchannak thaizing i ceu dawh te kan phak hlan tiang Hmukar khat hmanh til lo in Teirial pachan cu hmai kan fong chin lai Maw Chinmi teinak kan hmuh hlan tiang Ramchung le ramleng kan lungfahnak hi Chin miphun hmunkhat ah kan canter. Tuanbia roling kan ṭial ding lai. Ka lawm. Aw, kan i lawm tuk na aw ṭha tuk iang iang. A si ahcun atu um, update ding in tapi kan rak sawm. Siseh, Paris caan na ka pek caah kaa lawm. Tuzaan caan zongah hiti bantuk in Zokhua kan unau hartongmi hna caah a bik in tlang kan rak aunak kha si i cu tlang kan aunak ah kan telpitu hika ah a kan zohtu mipi nan dihlak cungah le kan zoh te lai ding mipi nan cungah le cun hika ah miphun nih kan kan i bochanmi hna thlarau lei siseh vawlei lei ah kan bochanmi kan pale pahnih an sia zam mang le ka he ka u chan chum hei te ani hi ka Sunday school ka sia zong se ani ka hmu i ka thin phang pah tawn. Sunday school rak rak ka chim lio a chim har mi ka rak si. Denver a ka tlun zong ah hin tha ti zong ka chawn ka chawn ngam huaha lo ti khin si. Sinain ti bantuk in a thar in rungtlak hna zong ah kan i von tong than i caan na kan pekmi cungah kan pale pahnih nan cungah kan i lawm tuk timi te zong kha keimah pumpak aiawh tiin vun chim ta ka duh. Biahal ding le dangdang cu ka hin kan pale nanmah bia kha ngaih kan duhmi mipi nih si ko ca khan biahalnak zeihmanh kan nei le lo i hika i hin tangka update te kha ka rak tuah lai. Tuzaan caan ah tangka a kan pemi a thawhmi minung kan tam ngai. Nan cung kan i lawm tuk timi ti zong vun chim ta ka duh i a dang panga an rak thanh cangmi cu ka rak thanh ti le lo i ka hin a paruknak khan ka vun thanh lai. Biak Lian Lungham dollar 100 a rak rawl than i annih hi kan chim bantuk khan vei ke thazaang a chuah lengmang mi si caah khan te kan i lawm tuk timi zong biak lian na cung zong ah kan vun chim ta ka duh cu lawng si lo kan ceu hmu ceu hmung nih dollar 100 a rak rawn kan i lawm tuk. Cun a pariatnak ah kan biak hmung dollar 100 na rawn mi kan kan hmuh timi vun chim ta ka duh. Cun ka hin pakuanak ah zathang te dollar 50 na rawnmi kha kan kan hmuh timi zong vun chim ta ka duh. Cun pahranak ah Henry Chanuk Thang dollar 100 na rawnmi kan lunglawm ti kan rak cohlan timi zong vun chim ta ka duh. Cun hleikhatnak ah Pu Ngun Uk dollar 200 na rawn i na cungah kan i lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh fawn. Cun hleihnihnak ah Ni Thang dollar 50. Cun kan hleithumnak ah atu kan chim na san khan kan Pu Mang Awi Vantlang annih he zei ke a ka kip ah a thawh lengmang mi si Rungtlang zong ka ngai a thawh van vai zong ah Chinlen Global Chinlen zong ka ka, ka ngai a thawh vai ah vau ruang ah cu thiamthiam cun khua le peng ah he a thawh lengmang mi an nupa tin te an nu he keimah ka far si ka far ti la innpa te kan si annih he kan sang ca zong ah a thawh lengmang mi cun hlan lio te kan rak thawh kar te rak thawh lengmang mi nupa kan bochan ngai mi hna si timi te zong ka pang pu mang oi te nupa nan cung zong kan lawm te vun chim ta ka duh. Cu lawng si loin kan update pakhat te kan rak ngei rih. Atu kan dothlennak he Rungtlang Rungtlang Authawng North America CDF Hakha nih 2 million project kha kan i tinhmi si i cu ahcun ECU pa he thongkhat le zanga cio thawh ding kan ti. Cun Hakha peng rianṭuan kho paohpaoh kha kum khat caah han dollar thongkhat kha kan i tin. Cu lawng si loin hika ah a thawhmi ciami zong kha tampi nan um cang i cu ahcun ka hin Khrihfabu zong hin tampi na kan bawmh i nan cungah kan i lawm. Cu lawng si lo tu zong hi a kan bawm rih lai dingmi Khrihfabu ṭhawngṭhawng kan bochanmi Khrihfabu kha an um rih. Cu ahcun kain pakhat te update khat te ka rak ngei i cucu cu zei si Detroit Chin Baptist Church Michigan Khrihfabu nih dollar 5000 a kan bawmh timi te zong kha hika vun chim ta ka duh. Zan petu vialte nan dil ca upatnak khat tiah kan vun pek ṭhan hna lai. Seh kan i lawm tuk hringhran. Atu kan chim bantuk khan atu kan dothlennak hi media lei zong in ka hin kan hnulei zel an rak au cang. Kan dothlennak a zei lei paoh in khan aa bawm dihmi kha kan herh caah thazaang tuzaan caan ah kan rak au bikmi thazaang in a kan chuah a kan petu miphun dawtu u le nau dihlak cungah kan i lawm tuk i hmailei zong Bawipa Pathian nih nan rianṭuannak nan kut nan samhnak cungah hin Bawipa Pathian nih thluachuah le ca in pe ko hna seh timi kha kan vun chim ta ka dawhdawknak ka chim duhmi pakhat te cu zei si ti si ahcun ka hin kan pali zong a tampi in chim i pek timi khi zei kan ti lai Bawipa Pathian nih khi a kan pek mi ti khi si ko. E kan dam ruang kan kawl kho kan kawl khawhmi kan pek ṭhan hi cu zei seh kanmah kan thinlung tu kan i nuam i miphun caah kan pekmi chaw le va hi cu zei kan ti lai midang nih kan theihpiak lo zongah chinkhat chuak miphun caah santlaihnak kan ngeihmi hi zei kan ti lai a sunglawi tukmi si caah khan a pe cangmi nan dihlak cung upatnak he a pe rih lomi zong nih kan i theih leng luang hna atu kai rungtlau kan nihin cu kan i theih leng luang hna a ruang cu keimah ka unau chung zong ah nan um keimah ka sang lila zong nan um a pe bak lomi tu tiang hin a hna aa chih bak mi minung hi kan tam tuk rih mi khuaruahhar ngai cu kan si. Sihmanhsehlaw miphun le ram dawtnak timi cu mah nih thinlung ngeih ve lo ahcun nan pek lo mi zong nan mawh lo. Sihmanhsehlaw kan ram ah hin tam tuk hi kan inn kan tuarmi tam tuk cang. Cucaah cun kan zapi kan ṭan lawng pei teinak cu kan hmu lo. Minung pakhat pahnih thazaang kan chuahnak he a biapi ko. Sihmanhsehlaw zapi kan lak ti kha biapi caah khan te atu caan zong ah ka bia nan ngaih si zong seh, cu zong ah kan rak au lengmang ko lai. Rungtlang nih kan rak au lengmang ko lai. Nan thazaang kan herh ko timi ti kha hika ah upatnak he cu vial cu kei update ka tuah mi si adang hna update mi si so kan vun au than ti lai. Tampi ka lawm si. Siseh, utapi na cungah kaa lawm tuk hringhran. Update na kan tuahpiakmi cha cun mipi vialte petu vialte nan zapi te cung kan i lawm. Paris na men lo, na sal na si, na biahal zong ṭha, na cungah kan i lawm tak hringhran. Cun a hlei bik in tuzaan nih a kan ṭhutpitu kaa zawn hi kan bochan tukmi kan pale Sia Zam Mang siseh, Sia Chan siseh, nan cung kan i lawm tuk hringhran. Nan bia lehnak ṭha e kaa zawn hin Sia Zam Mang nih a leh lio Chinland government ser ding timi kong na vun chim lio ah khan ka khuasik sem zong hi a chuak dih. Atu lio ah mipi zong nih an vun aupi bikmi cun kanmah tlang au bantuk tlang autu ti CDF a support tu siseh, Chinland Club karlak siseh, cun a hlei bik in mipi aw an i online chung a cang bikmi hi one command tangah um timi kong hi a si. Atu na chimmi nih khan a funtom dih rua te ka ruah. CNA kan ralkap hna zong nih hin Chinland government declare an tuah hlan hi cu mah bantuk request tuah hi ti bantuk hi cu a fawimi thil a si bak lo. Mah ruangah tuzan kha tluk ruahnak kau in a sunglawi tuk hringhran. Kan i lawm tuk hringhran. Kong he pehtlai zong in khan bia tampi i ruah ṭhan hna usih law, ruahnak zong cheu ṭhan hna usih vun chim ka duh in na cung kan i lawm tuk. I cun sia chan zong na bialehnak a ṭha tuk hringhran i tu lio i hin tuzan zong ah kan nih nih kan au bik bikmi hi kan mipi hna a tuar tukmi hna ca hin kan rak au mi si i tuzan i a pemi vialte hna zong nan pekmi a dihlak ning a kal ding si i hi bantuk kan har tuk lio, kan mitthli he kan inn lo vialte kan sung dih lio ko hmanh ah hin a phu ko dawh ko te na chimmi a phu maw timi i na vun kan lehmi te kha a sunglawi tuk hringhran. Zei ruang te cun tuzan i kan au mi hi nangmah na khua Laimi cu Lai hritlai unau kan si ko dih bu ah khin atu zan i kan aumi kan unau hna hi nangmah i na chuahsemnak na pengtlang an har tuk lio te zong ah kha bantuk ruahnak ngan he na vun kan leh khawhmi kha a sunglawi tuk hringhran caan na cung kan i lawm tuk. I keimah lawng te nih biahalnak le bialehnak zong kha vun peh rih ka duh ko na tein kan u le ka zawn hin biahalnak kha an duh tuk ve. Zei ruang ti si cun kan pa le hi hmuh sung ton har nan si ruangah a si i U Thawng Sing kha caan ka vun pek rih lai i amah nih biahal ding tete a vun ngeihmi si zongah mah nih caan vun la rih si law, sia chan sia sia zam mang sia na kan ṭhutpi nak cungah biahalnak kan in tuahmi hna cung lungsau tein na kan lehmi cung kan i lawm tuk timi kha vun chim ta ka duh. U Thawng sinah caan ka vun pek. Ka lawm tuk hringhran. Siseh, Asui le ka hin Paris nan cungah tampi kan i lawm ti kha tlawmte vun nolh ta ṭhan ko ning. Tuzan hi nanmah nih biatak te nan vun kan hruai i vai ah biahal nan thiam ning hi mak i kan Lai mino nungak hi tluk i biahal nan thiam hi vai ah kan i chor tuk ti zong kha ka han Rungtlang Au Thong nih kan i chor tuk hna ti zong kha vun chim tak ka duh i nan cungah tampi kan i lawm. Cun vai ka hin kan pale pahnih nan biahal lai ding le nan biangaih hi vai a hau paoh nih kan duh dih mi se nan biahal lai hi kan i ngaih bak mi cio se. Vai tu hi ka tu hin pufung tu hi vun i tenh ta masa selaw a donghnak lei ah pufung le lalpi pa hi vai ah caan vun pe ta ve hna ning law tu cu pufung caan kan vun pe ta la biahal ding ah. Siseh, kan nau le kan far le kan falen na kan hruai ning a ṭha tuk. Keimah pumpak zong ka lawm, upatnak zong kan pek na. Cun ka hen siamang siseh, siachan siseh, nan bia chimmi tete atu lawng si lo, a liam ciami nan bia chimnak hmunhma tete ah chawva i kan i tel khawh lo zongah nan aw, nan zai, nan chimmi bia tete lak ding tampi um caah kan rak ngai lengmang i upat awk zong nan tlak hrim timi zong kha vun chim ka vun duh. Cu lawng si loin hi bantuk tlang au tikah au lawng le chim lawng le update lawng kha tuah ngah lo i cu vialte a vun ṭamh moihtu ka hin kan far le kan fa le aw le zai in nan caan nan pek tuzan zan dongah Thai siseh, Yang Yang siseh, nan hlasakmi tuzan hi a ṭha khun, kan i lawm taktak khi si. Cun a bik in ka hin tuzan kan host Asui siseh, Paris siseh, hiti ning te na kan hruai ahcun nan pa le pawl hi cu back up tu deuh tu hin kan rak um te lai i zei kan ti lai screen chung tu ah hmunhma kan lakmi a tam tik ah hin nanmah zong nan za lawng deuh rua lo tiah zan in ka hmuh i hmailei ahcun nanmah bak nih na kan hruai lai hi tining te si ahcun nan pa le hi caan caan te lawng ah i telin nanmah nungak tlangval mino deuh pawl nih hin tampi ruahnak ṭha zong nan chuah khawh i mipi lungthin zong nan la kho deuh ko timi te kha nanmah sinah lawmhnak bia ha vun chim pah khan vun chim ka vun duhmi si. Caan tam tuk ka lak sual lai caah Sia Mang kha pakhat cun Sia Chan kha pakhat tein hal kan vun duh hna i Sia Mang kha kan vun hal hmasa lai. Ral doh tikah ralkap lawng in ral doh khawh si lo i backup tuahtu mipi hi a biapi zungzal timi hi zapi nih kan theihmi si. Atu hin kan mipi hi kan ralkap cu nunnak pek in meithal kaa put lai i har zei bantuk harnak ka ton zong ah ka pah lai tiah biachahnak le ramdawtnak lungthin a kal men si caah ralkap hna nakin mipi hi keimah nih ka hmuhnak cun an ba deuh ko lai timi hi tuzaan ah ka vun hmuh khawh tikah ral do tikah mipi aa tel lo tikah a ngah fawn lo caah hin hiti hin hal kan vun duh. Atu Min Aung Hlaing ralhrang nih phiat le phiat hi pakhat hnu pakhat in a pehzul i a hman cuahmah. Biuha phunphun a hman cuahmah tikah lam tete zong a pit thluahmah, eidin tete zong hi a kai thluahmah tikah kan mipi hi hmailei ah zeizat dah hi ral hi kan doh rih lai ti chim awk ṭhat lo caah kan eidin hi kan ram Chinram a har chin lengmang lai timi hi a fiang. Cu chap bei ah thlichia nih Chinram chung zong a rak lut kho ti zong kha thawngpang a vun leng tikah hin kan Chinram hi a bikin Falam lei in hmunkhat, Kankaw lei in hmunkhat a tlangpi in kan hmanmi si caan hi hna pan hi i pit selaw kan Chin miphun le kan mipi hna caah hin zeiti lei in dah lam kan kawlpiak hna hnga timi hi nangmah na ruahnak le nangmah nih plan zong na ngeih lai ti zumhnak ka ngei. Mah te cu vun ka let kho lo tiah kan vun chim duh siamang. Na ka halmi cu a ṭha taktak. A herh a herh zong a herh bakmi si. Atu te bakin kan tuak kan tan hau. Atu nai tein tamah khunkhun cu an rak kai i atu cu Kankaw lam cu a pit ko cu mu. Cun voi zong cu Falam lei lam, Kalaymyo lei lam zong cu ṭha tuk in aa ong kho rih lo cu. Atu ah Halkha khuachung ah tihal rawlṭam in minung tampi an um cang ti thawng kan theih i kan lung a nuam lo taktak. Khuatelei ralzaam pawl nih Halkha kha an panh ngai ve fawn tikah Halkha kan nu le kan pa an re thei tuk ti cu mi zapi nih kan theihmi kha si. Zei can dah Kalaymyo lam le Kankaw lam ah hin kan i kah kan i do rih lai timi hi atu hi a donghnak si hrimhrim rih lai lo. A ra laimi zong ah hin kan i kah biknak hmun le hma cu hi si ko lai. Ralhrang pawl zong cu lam lo rumro in zei ti hmatin rawl tampi hon i ken zau an hon i ken zau in lam lo rumro an kai khawhnak um ve lo e. Ti le rawl nuai nim te an hon i ken khawh hnanak cu motor car lam ngan ngan deuh in dakaw he convoy bakin an kai kha hau ko e. Hi bantuk hi kan tong te lai timi cu tuan in ruah ciami kha si ko, theih ciami kha si ko. Mah caah cun Vaurawng zong ah ka rak au cangmi tuan in van nolh ṭhan ka duhmi cu Thantlang peng tal hi cu liberated area kan siter bak a hau. Kannih Halkha hi liberated area siter awl lo cu cun Kawl he kan ramri sau tuk aa pe tikah khin Kalaymyo lam man kai lai khua lam man kai lai ti lawnglawng kha si kannih kan peng kan tlang he liberated area siter ding ah hin a awl rih lo. Kan ti khawh hnga bik mi cu Thantlang myone bak a si. Thantlang myone liberated area kan siter khawh si ahcun India ti le rawl vialte khi Thantlang lei kan luter khawh ve ko. Chan a ṭhat lio hoi hna kha zephai hrawng te hna cu khuathlang lei nih dakaw an motor kan kan duhmi paohpaoh hi an hon kan ngalh tawn an ti ko cu mu. Maka si Zophei ram maka ti an hon ngalh khawh hna siah cun Zophei lei in Halkha rak phanhpi Matupi lei zong ah von lanhter ve tinak hrawng kha Mizo he kan i pehtlaih ning hi kan fehter bak a hau i kanmah hrimhrim zong nih hin Mizoram cozah pi le Mizoram i Khrihfabu pawl le cun hi an nih Ciawngta Meka pawl khi an ṭhawng tuk. Cun Ziong Mizo Association hei ti pawl, Ziong Lai Association hei ti pawl te hna khi an ṭhawng tuk. A khi hna pawl he khin naih niam te bak in rian kan ṭuan ṭi hau. India ram thil kan von i bochan a herh caan a phan cuahmah cang tu hi. Cucaah cun Mizo pawl cungah ngaihchiatnak bia kan chim lo ding le rit hai si hrim hrim hi cu kanmah lei kal khin a luh hrim luhpi ti hlah usih law hi bantuk a tuah min um ahcun CNA le CNDF nih an tlaih hna si ahcun cei cik bakin dantatnak hmanh hi um ve cang seh law zeicahtiah cun Mizo kan u kan nau hna he kan i dawt lo ahcun rawlṭam te halnak fak tuk in a kan tlunh kho cang. Maka kha kan strategy cu Halkha in ralhrang dang pawl Thantlang myone chungah i chapter ti lo ding. A ummi nih kha Thantlang a cawngmi hmanh khi pakhat hnu pakhat tein hi thenh kho hna usih law Thantlang pengpi khi Laimi Chin nih zeitin dah khuathlang lei ti le rawl khi distribute kan tuah lai tinak ah distribution center bak Thantlang peng khi liberated area siter a hau ti ke cu ruah. A pakhatnak. Cun Zakhai huat khi Lai dawt ah Chin dawt ah a ruat mi minung tampi kan um e. Zakhai khi huat awk an ṭha lo cu. Palewa peng kan u kan nau paoh nih i Rangoon an panh na Mandalay an panh na Kalatan in Sittwe vong tum lo le Minbia lei hrawng von von panh lo ah khuazei kalnak an ngei lo cu. Cucaah cu kanmah le kanmah mi bolsol an tampi ve i Zakhain chung zong ah cun a herh lomi bia chimmi te hna khi biatak tuk in thlir ding si lai lo. Kan nih i kan i zuam hngami cu a si khawh chung in hawikom tampi dawtu tampi i ser khawh kha kan nih kan rian si. Ito cu kan nih cu landlocked state ko kan si cu. Vanlawng in le vanlawng korong pa hmat zuannak kan ngei lo. Kaladan in Palewa pawl Zakhain ram ah tlung in tum in an duh an herh an i zalh. Cucaah cun AA he kan i pi le ahcun khika lei ti le rawl tete ke tak ti lo ahcun Kawl ngapi nak no Zakhain ngapi cu thaw deuh cu. Zakhain ram ah khin ei le din khi zalak Chin mi zong a kan cawm kho hnga ding an nih cu ti le rawn an ngei ve cu. Nga hoi hna cu Singapore i aman a ṭha bik lobster cu Zakhain ram i a chuakmi lobster rak si cu. Zakhain ram cu an ti to an rili to ṭha tuk. Motor ka direct bak in nikhat ah Rangoon in Sittwe phan kho. Tla tinbaw ngan ngan khuazei paoh a chuak lut kho. Vanlawng ṭumkainak an nih cu hmun thum hmun li pi ah an ngei. Cucaah cun kan nih nih hin Zakhai he ral zoh in zoh loin hawikom ah i ser khawh i zuam he. Atu cu Taya zong chungah ci do a hmuh nge nge se nge do a hmuh pa pio se ti an kalpi bantuk khin kan nih piahtana kan ngeihmi le kan remset lomi le kan remset lomi hrawng khi tan lan taman lan dawtnak lam kan sial ahcun dawt a duh lomi hi minung hohmanh um lo duk ui anmah an i tler khong khat le kan nih kan rak i tler khawn ve kha a miak bak lo. Mah ca cun Mizoram he kan i pehtlaihnak a ṭhat hau. Zakhai he kan i pehtlaih ṭhat hau. Atu cu Laimi rawlṭam te hal in kan thihnak hnga lo ca kan strategy ahcun Kaladan tiva khi zalong te kan chuah kan luhnak ah Zakhai he kan i dawt ahcun Zakhai nih an eimi paoh kan ei kho ve lai. Mizoram kan u kan nau nih an eimi paoh kan ei kho ve lai. Atu cu an hin ni caan ah kan kolam pit seh sual ah Kalaymyo lam a sau nawn pit seh. Khoika dah ti le rawl kan lak lai tinak ahcun cute cu kei cu kan future caah hin unau ah tlai ko hna usih. Ti te kha atu cu ti le rawl kong a ra laimi caan ah zeitindah ti na ka halmi te cu te cu ka van in leh lai za seh lo. Siseh, siamang a ṭha tuk. Kha leng khan cun hohmanh nih an chim kho ti lo, mah nak palen ṭha kha cu um ti lai lo tiah ka ruah. Kan i lawm tak i si. Cu lawng si loin Khrihfa bu zong in kan cawlcangh a herh kan i thlak a timi tuan deuh na bia te he pakhat ah vun chim ka duhmi cu Laimi Chinmi cu Khrihfabu base do a kalmi kan si caah pastor te nih nan cawl nan cangh lo ahcun Khrihfabu biakinn hi mipi chawva zong hi leng ah chuahnak ding hi kutka a phit timi te kha kei zong ka hmuhmi si ve caah kha te na chimmi zong kha ṭha tuk timi kha vun chim ka duh. E ka lawm. Zei paoh si law hal ding pahnih te si ko caah ka caan vun sang deuh si le tuzaan a kan zohtu siseh cun ka rian ṭuanṭi hawi zong nih rak ka ngaithiam u law saya chan kha ti te hin vun hal kan duh. Atu kan ralkap hmunhma pawl hi a tlangpi in vanlawng in a cung in an zoh tikah hin a lang a fiang. Sinatein keimah nih tihin ka vun hmuh ning cu hmunkhat ah ral an i do i kanmah lei nih hma an put maw pakhat khat a can tikah media ah ka vun rel i Cu kanmah kan ralkap pasal ṭha pakhat hma a pu i kaa zawn ahcun kan kuat cang. Sii-inn ṭha deuh ah kan kuat cang ti hna bantuk ka vun rel tlawmpal nazi pai ah khin a rau lo. Vanlawng nih a kah ṭhan mah kaa zawn cu. Hiti bantuk te kha um caah kan ralkap hmunhma pawl hi a herh tukmi si ve caah Zeitindah kan ralkap hmunhma a him khawh deuh lai hi nakin timi te he nangmah nih na ruahmi plan nangmah nih na ruah khawhmi te vun ka let ta law cute cu kan vun hal duhmi si sia chan. Um, Si mah khakha cu keimah ca cun a har ngai a ruang cu ralkap lei he aa pehtlaimi si i ralkap lei nih khan vai a tam deuh anmah nih cun an theih lai i ti anmah nih khan hi bantukin a save deuh i hi bantukin kan cawlcangh hau timi kha kanmah nih kan ruahmi nak nakin khan anmah nih khan a tam deuh pi an theih lai. Mah caah khan zeitin in dah hi bantuk hi vai hi save deuh hnga timi kha cu hi ka chim kho lo, kan let kho lo. Amah belte amah belte ka van hmuh khawh ve mi pakhat te belte zei si ti ahcun vai information mah bantuk i thawngzamh kha mah lei kha kan media pawl hi mah khi khi lei khi zei kan ti lai kan lung a rak fiang lo tuk mah kha kha a poi mah kha kha a poi tuk i mah zawn te ah khan than rih lo ding mi an thanh mi a tam tuk cu mah kha kha Cucaah cun thanh rih lo dingmi an thanhmi a tam tuk tikah khan zeidah cang ti si ahcun anmah sin i information pek bak kha a lo cang. Cucaah cun atu hi vai kan ralkap pawl kha cu ralkap an si caah an himnak ding khi an i theih ngai ko lai. Zeitin kan him deuh ti kha an i theih ngai ko lai. A hlo, a hlo tawntu hi kanmah pawl hi kan si. Kanmah media pawl hi mu biachim ṭhawng tukmi pawl hi an si. Mah hna pawl kha thanh ding thanh lo ding kha ṭha tein a fiang khomi an si hau. Mah ca cu mah hna pawl kha zeitin in dah training pek an hau hnga asilo hmanh ahcun zei bantuk kan ti hna hnga timi te kha anmah nih hin an kan hloh deuh. Cucaah cun dalan bantuk dirhmun an si cang tu hi ngaingai te ti ahcun information petu dalan an si ko cu mu. Mah kha an si caah khan kan ralkap nih an himnak an hngalh ko bu hna an an i hngalh khawh tuk ko mi hrimhrim ah kha bantuk thawng kan thanh piakmi hna kha a caan a si rih lomi ah thawng kan thanhmi hna hei ti bantuk mah hna pawl kha a poi ngaingai mi si. Mah lei kha zeitin dah mei nan kan ralrin piak hnga ti ti hlah u. tiah van ti kha an hau. Anmah nih ralkap nih CDF le CNA nih thanh uh an ti cang hnu lawnglawng thanh ding an si mi hi. Anmah nih thanh awk ṭha an ti cang mi hnu ah statement an chuah ah hika cun za cang langhter za cang tiah an timi ah khan kha hnu lawnglawng khan media pawl nih hin thawng an kan thanh ding si. Hmailei cu an tuah ti ding a si lo zei ruangah thihnak nunnak a si safety ha a pehtlai mi si khi bantuk kha cu thi awk cu ti lo timi te hi van in leh kan duhmi a si i vai anmah kan ralkap nih cun an himnak cu an theih bak an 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 cawnmi zong si caah khan an theih bak mi si ko kha kha kanmah nih khan an umnak hmunhma kha chim lengmang ding a si lo thanh lengmang ding a si lo a chim a chimtu an um ko a thanhtu an um ko i mah kha kha zei ruang ah dah hi tuk hin thanh hi kan duh lengmang mi a si hnga phaisa hmuhnak he aa pehtlai mi a va si si zong ah khan kha bantuk khan si loin khan tlawmpal te man kan ralrin piak lo hna seh thanh an ti hna lawng hnu lawng ah thanh hna seh law ti hi ka sia herh tuk ve mi na van ka hal mi ah khan van chim ka duh mi si ka lawm tuk. Siseh, Siacen, kan vun hal duhmi cu na vun khen ko. Ralkap lei si loin media lei in zeidah a lik, zeidah a cang timi te kha kan vun hu hal duh taktakmi question cu si. Na ka lehmi te kha kan hal duhmi cu te kha a si ko timi te kha te te kha vun chim duhmi si. Siseh, na ka lehmi a ṭha tuk. I ka caan cu vial cu siseh law, ka hin kan nau Lalpi pa sinah caan kha ka vun chanh ṭhan. Sir Fung, ka lawm. Ka hin tuzaan kan thuppimi Sia Zam Mang siseh cun ka hin Sia Chan te ko. Nan cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha cu vun tanh hmasa lo khan cun vai a tlamtling lo tiah ka ruat ca khan kan i lawm tuk hringhran. Caan hi tangka sin ti bantuk khan nan caan tampi pek in ka hin na vun kan telpi mi kha kan i lawm tuk timi ti kha vun chim ka duh i cun kei he vei deuh si lai nan biachim mi kha ngaih a nuam tuk i bia dangdang kan hal hna khan cun ka hrawh dih sual lai i nan biachim mi tu ah khan ka lung hmuih tuk mi cu nan pahnih nan chim mi a vun i hrawm ko rua timi ah khan freedom is not free timi te kha ka uar ngai. Kannih Khrihfa mi ca hoi hna ahcun luatnak cu a free lomi kha thisen bak kha tlenhmi kan simi kha fiang tuk in Khrihfa mi ca hoi hna kan cun a fiang khun tiah keimah nih cun ka hei ruah i nan vun chimmi pawl kha la awk lawng ti le thazaang laknak lawng ti a si. Nan cungah lawmhnak tampi kan ngei ti kha vun nalh ṭhan ka duh i cun mipi na kan zoh a kan zohtu le ka hin Zokhua peng caah tiah thazaang ngeihchiah chawva chuahmi le thlacamnak kan bawmmi nan cungah khan lawmhnak tampi kan ngei ti kha lawmhnak bia lei deuh khan kei ka kal lai i vun chim ka duh. Cun zei ruang dah cu hlan vialte kha atu kan chimmi humanitarian kan ti lai ma hi kan i thlak tuk bal lo ti si ahcun kan nih hi ralkap hi kan ralkap hi kan zoh khawh fangfang te kan zoh kho deng lo hi ti tluk ding in khin thil khi a um caah zeiti zong ah kan ton a fak chin lengmang cang. A zeiti si zong ah kan banh tawk le kan ti khawh tawk ti hi cu dai lo tolvun rel pah ko sih. Fangkhat fanghnih zong ka hen IDP ca zong ah santlai ṭhahnem a si lai i an ti hang chuannak ti zong ah ṭhahnem lai ti tu khan kan phak lo tuk bu in khan kan va tanh hramhram i ya cu hlan vialte cu lio ah kha lio ah cu bantuk lio ah ti bantuk tete hoi hna kha kan mipi a kan zohtu zong nih khan nan i laklawh sual in phundang in nan kan ruah sual lonak hnga ding tete kha karlak ah vun i theihthiamnak te zong kha vun ngei te vun ngei kho hna selaw timi te zong kan mipi siseh cun ka han sia chan lila zong sia cun sia zamang lila zong sia te kha bantuk tete kha nan kan theihpi nak ding le nan kan theihthiam nak hnga ca ding kha te kha vun nolh ka duh. Cun kan hnulei ah khan ka vun thanh bantuk khan Indianapolis ah June thla ni 24 khi Hakha CDF North America Sport Team CDF a dawmi paohpaoh Hakha CDF a dawmi paohpaoh kha Indianapolis ah meeting ngei ding kan si. Cu zong cu program detail kha kan vun thanh rih lo asinain ni 24 timi kha fiang tein aa fian cang ko caah khan hall zong ṭha tein book cia dihmi si cang cucaah cun atu te khan kan thinlung rak chia hna sila herh cun kan hnulei zong ka ti cang bantuk khan kum hnih chung nan kan hre lo bak si he ti bantuk idea cu si kho lo hi ti deuh hin kan kalpi u timi idea thar he herh cu a group bak rak chuak u law kanmah group bak nih kan ṭuan lai i herh sun tahchun na tu ah Joe Biden le hei ti ko si law Trump zong cu tu hi 24 ca khan biatak te an vun i el pah thum ah cang ti media nih an vun ṭanpi hna i herh cun kha bantuk zong khan presidential zong kha herh ahcun a keimah ka ṭuan ahcun ti zong kha herh ahcun kan ram dawt ruang si ko cah khan herh ning zong khan ka zeiti lai caan on in khan heh tiah ṭan lak in rak chuah khawh cio zong kha vun i tim te law ni ni khat te a si ko lai caah cun herh a si ahcun kan chim bantuk kan ka hin Thai te hna zong hi a caan karlak hna aa tan i aa rem i kan nungak pawl zong kan nutla au thawng i kan host vialte hna zong kan hlasa vialte zong kha a rem i aa tuah thiam a si ahcun khika zong khin lawmhnak kan ti lai cu thadam tha i damhnak te hna zong kha herh cu herh ning khan program vun suai ning khan kan vun suai te lai kan thanh te lai cu balte cu ni 24 zarh tani June thla ni 24 tu kha rak i tim cio te chuah khawh cio rak i zuam hrim u. Tunai ah tapi nih a vun chimmi vun char ta ka duh duakmi cu a cheu cu hi tluk kum hnih leng kan kal bakmi hi aa theihter bak lomi kan um cu timi kha ka uar ngai. E, makha cazin tete lak e kan hnu lei ah kan ralkap pawl CDF ralkap pawl kha hi pawl hi pawl hna hi kha ka Hakha hrawnghrang hin hi pawl hi pawl hi cu hitin nan chung le pawl han um caah nan inn he cheih kan in paih piak hna ti bantuk hna in tuah a ṭha ma ti zong capo biatak kan kan rak ti hna ka hei chim duhmi cu an i theihter bak lo mi hi an um taktak ko. Asinain a poi lo. Kan chim voi hra cu a theimi nih khan he tiah fangkhat hnih fangthum li kan ṭanmi nih khan khualu Pathian nih a kan ṭanpi a kan pemhpi i Pathian nih thlua kan chuah ko ahcun teinak chung kan lut ko lai timi te kha a vun chim ka duh i biahal kha tam tuk hal ka ti cu vun hal kha ka vun thiam cia lo sual cun kan far le pawl vun thiam tuk caah khan ka hrawh dih sual lai caah khan usiang lei ah khan ka vun i mer lai. Kei kha lawmhnak biachim le thawng thanhtu khan vun kal rih ko ning law tuzan cu usiang nangmah sinah caan ka vun in pek ve. Ka lawm. Keimah cu ka vun nei lo. Ka lawm, ka lawm. Kan Paris in tu ka vun pek. Zan cu ngai khin ka vun ngai hna lai kan i lawm. Si, ka pu Van Thawng ta biahal ding na nei ma? Paris biahal ding cu ka nei lo nain vai ah tlawmte caan vun ka pe ta ve ko law. E, tuzan hi a rak kan zohtu vialte si zongah tuzan rak ṭhumi vialte nih biapi te kan i ruahchanmi cu kan unau a simi kan Hakha kan pengtlang hlanlio kan miṭhawng hna biaknak lei in kan pale tampi an chuahnak Zokhua peng harnak an ton tikah an khua ning zapi deng in an zam i nu le ngakchia tete ramtang ah khua an sa. A cheu cu Hakha khuachung lei hna zongah mi inn le lo ah an i dor lio caan a si. Tuzan caan ah a kan zohtu vialte le kan zoh lai dingmi hna zong thlacam ca kan i duh hna. Pathian sinah thla kan campiak u. An ca thla vun campiak hna u law hi kan ral nih a kan tuahtomi chung hin lungdonghnak si loin zeitindah hi harnak chungin thazaang kan lak khawh lai ti tu kha hika hmun ah thla vun kan campiak hna u, thla rak campiak cio hna u ti te kha hika hmun ah vun chim tak ka duhmi si. Laitlang kan sining nan hngalh dih kan ti le kan rawl eimi vialte nan hngalh dih, kan ṭhut dio ning zong a hngal dih mi lawngte nan si. Cucaah cun zeitluk in dah an ca thinphannak thlalaunak um lai ti kha cu nan mitthlam nan cuanh ahcun nan fiang dih ko lai ti kan ruah i cucaah cun hika hmun ah thla ti zong rak campiak hrim hna u ti zong kha vun chim tak kan duhmi si. Tuzan kut a samhmi vialte nan cung kan i lawm. A ra laimi zarh pani zan zong ah kan ṭhu ṭhan lai. Ṭha tein hika hmun ah vei ah vei vun kan ngai ṭhan teu, rak chuak ṭhan teu. Hika hmun ah kan pale bia ṭha ṭha ka hin Dr. Sumong, Dr. Reverend Hre Kio an rak ra ṭhan rih lai i hika hmun zong ah hmun khat te bia kan i ruah ṭhan hna lai ti zong kha hika hmun ah vun chim tak kan duhmi si. Kan Lai nunphung ah ummi cu biaknak zong in a si zong hi bantuk harnak kan ton lio caan ah kan biaknak lei in kan zoh zong ah Pathian nih hika hmun ah harsa mi hna tongmi ni sinah thla i campi le ngaihchiatnak i hrawmpi ding kha kan Bible nih a kan fial pengmi si. Cucaah cun tuzan caan ah thlacamnak kan siseh vun kan bawm u. Cun ka Laimi kan nunphung hrimhrim hin aa dawh tukmi si. Mirang nih hin bulh hoina hin ngei ma ngei lo ka thei lo i ka hin sia chan zong nih a theih deuh lai ti ka ruah i bulh hei ti bantuk hna Laimi phun nih kan ngeihmi hi aa dawh taktakmi nunphung ah ka ruahmi si kei hun nih cun i tahchunhnak tu bantuk i harnak kan ton lio caan hna i i zuan hnawh i bawmhchan thla i campiak atu lio caan ah hin a biapi tuk. Nihin ni harnak kan ton lio hin a biapi cemmi si. Cucaah cun zei si paoh ah hi tu lio caan zongah Laimi kan nunphung zongah aa dawh taktakmi bulh tiang kan i bulh hna i harnak caan lio ah kan i ṭhutpi mi hna, harnak kan i hrawmpi mi hna hi tuzan caan ah kan i hmuitinh bikmi Rungtlang Au Thawng nih si. A kan zohtu vialte le tuzan caan ah hika hmun ah ngaihchiat chawva rak petu vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun Hakha CDF nan rak dawt i Khrihfabu zong in tangka nan vun kan pek thluahmah nan cung a tampi kan i lawm. Hika hmun an kan pale nih an chim cang i hi kan Hakha hi a biapi tukmi si. Kan Hakha caah cun kan Hakha CDF te kha a si khawh chung in kan ṭanpi hna he tiah kan Hakha khan kilven ve hau an rian te kha an ṭuan ve hau caah caah cun nan bawmhchanhnak thawng hin zeipoah a hngat ti te ko lai i nan kan bawmh khawh ti lo si le dusa ten kan CDF an zor ve te lai i cu hnu ahcun zeidah cang lai cu kan security caah hin harnak tampi kan tong kho. Cucaah cun kan ṭuan khawh ding a si ahcun kan ṭuan kan Hakha hi dai seh law kan Hakha hi atu bantukin kilveng kho seh ti kan duh si ahcun kan ngeihchiah chawva kha kan thap ve hau. Kan mino hna nih nunnak kan i thap piak hna lai in kan ti ko cu. I an kutke hna zong an thap ko cu, an nunnak hna an thap ko cu mu. Cucaah cun kan Hakha him seh ti kan duh si ah khan cun an rian te an ṭuan khawhnak dingah an pawte cawm an hau, an zeimaw te zalhpiak anmah i veng khim tel khi zalhpiak kan hauh caah hika hmun ah ca kan rak in kuatmi Khrihfabu vialte nan si khawh tawk ten vun kan bawm ve ti zong kha hika hmun te vun chim tak ṭhan kan duhmi si. Tuzan caan ah ka hin khuazakip ah zoh ding tampi a um. Sihmanhsehlaw ka hin Rungtlang au thawng ah a rak kan zoh pengtu nan cungah kan i lawm. Tuzan caan ah kan pale pahnih a hlei in nan kan telpi nan cungah kan i lawm. Khua le peng le tlang Hakha nan dawtnak cung zongah kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim tak ka duhmi si. Ka vial cu ko selaw khan Paris nan cungah tampi ka lawm. Aw kan i lawm tuk Pu Thawng zapi theihternak na rak tuahmi a ṭha tuk. Kei na tlawmpal te update ka van pek ve le e. Update thar cu Pu Zung Hnin Hakha Khuathar nih 50 a rak hlut ve kan i lawm tuk. Cun Berry Breeder Farm LLC nih 100 a rak hlut ve kan i lawm. Thlamhmun nih 200 a rak hlut ve. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Pathian tu nih thluachuah rak in pe ko hna seh. Se atu cu a donghnak lei kan phan cang ko i maw bia atu tiang nan i ruahmi a ṭha tuk. Cun kei nih a donghnak bik ah biahal dingmi Dr. Chan Chum hei ca ka nei i tutar kan dothlennak ah hin US Khrihfabu lei hawikomhnak le supportnak dah a um ve ma? Cun Burma Bill ti bantuk US cozah sin lei zong in update hna a um ve ma? Zaangfah tein na kan chim kho hnga ma? Siseh ka lawm. Nilini kha vai nizan ti ni kha nizan ti nilini khan vai million 270 million vai Burma Act i an pass mi kha maka kha kan kut cung a phak khawh nak hnga tiah an ti. Mah cucu signature pahnih nih an tel an kan telpi i tin kong kha vai ground later ground i ummi vai update information kha minute 3 in na chim lai an ka ti. Mah cucu zong cu ka chim nilini kha. Mah ka khan mah sin ni khan senator nih khan cozah sin i atu Biden asuya sin ah khan va chim i hitin hitin si cang kan tlik ning hi si cang kan hau ning hi si cang kan pe cang u tiah ti ding khan an duhmi si mah ca khan Kachin in minute 3 Karen in minute 3 Chin in ti bantuk khan an kan ti cio i mah kha kha nilini khan kai chim i ve ah ka theih vial kha bom an kan thlaknak kong le ve kong ti pawl kha ka hal ka hal hna i mah kha i Burma Act atu zong hi an cawl cuahmah ko i vai 2023 chung ah hin cun a ngah zong a ngah cang men ko lai ti khuazum pa i zeitin in dah an pek ning si lai ti tu kha cu kan nih kan hngalh khawh mi si lo i information pek ning lawng khan an kan an ka chim tang mi kha ka chim mi mah cu ba me vai kong cu mah kha ka te kha van than van chim ka duh mi si. Mah cu cun a pahnihnak ah vai atu tan dothlennak ah hin biatak tein nan cawl maw timi ah hin kan cawl ngai. Zan chiar nawn hi meeting kan tuah ko. Tu zau chung he zan khat hmanh ka din lo. Ka ba ngai ve cang. Na kha kha thaing zan zong hi ka ngai thai kip zan zong khi i atu i hika ka nau le tapi le hika rungtang nih nan kan timi khi Hakha tlawmpal te a harnak pakhat cu zei si ti si ahcun mipem kan tam tuk. Mipem kan tam tuk tikah khan dawrthar lin le mi e dawrthar Hakha te bantuk khan khat vei kan si tuk tikah khan kan i ṭhat tuk. Mah ca khan mah karlak rak phak lomi kha mah karlak rak phak lomi kha kan luat a luatmi an rak cang. Mah ca cun a peng lei in maw ka rak ṭan lai maw cucun a sang lei in ka ṭan lai timi kha mah kha khan a rak tlawmpal te a rak har pah. Cu ruangah cun hi kan duh ning in tlawmpal te kan van ti khawh lonak kha sinak zong kha um pah ve timi te kha van chim ka duhmi si. Tutan ah hin Zakani zong ah hin Zokhua Area Organization in khan kan van cawl tikah hin atu i kan cawlcanghnak ah hin ready tete kan chiah ciami tete ah hin thong 30 ti bantuk thong 40 dengdeng ti bantuk kha hmannak ding ca khan budget kha kan chiah khawh lengmang. Atu tan zong ah hin ni zarhpini caan i zarhpini zan meeting kan neih dingmi ah hin atu Hakha i rual raldonak ca bak ah hin mah kha kan ti khawh cang 30 leng deuh mu. Mah cucu ka langhter duhmi cu kan cawl ngai ko. Mah ca cun Hakha lei i pastor pawl zong hi minung pakhat ah zanga cio an kan thawhter tu hi voi kan thawh cang atu voi hnihnak si ma cucun Hakha Township Fellowship pin khan kan mah zong khan atu i cawlcanghnak ca khan he tiah cawl ṭhan a si hoi i zeimawzat te zong cu a chuak ngai hoi cang. Langhter ka duhmi cu kan cawl ngai ve kan i pha zo cawk lo i atu belte ah ka lung a fiang ti lomi tlawmpal te ka harh deuhmi cun zei zawn ah hin dah timi kha kaa laklawh cang. A tam tuk. Mah cucun Khrihfabu ah rianṭuanmi kan si tikah ca zong a tam tuk phan. Zeiti deuh in a kan cawl lai timi one budget system kan kal khawh lo tikah hin kan kan vai kan lung a mit pah cang i mah ka zawn te hin zok zok tein sersiam hau. Mah kha ṭha te kan sersiam khawh si sia khan cun tampi pei hma kal lai. Khrihfabu lei in kan cawl hrimhrim ko kan cawl ngaingai bak khi si. Kanmah Khrihfabu hi minung 150 hrawnghrang te kan si i mah 150 hin kan cheuhra cheukhat zong cu minung 150 cun zeizat pi khi an chuak kho lo i sihmanhsehlaw ni kum ah hin vai kanmah nih kan thawhmi hi dollar thong 60 leng hrawng si. Kan thawh i kan kuat bangmi hi thong 60 thong 70 khawng si. Ting khat le ting hnih karlak cheuhra cheukhat a hmumi te kan si nain mah zat bak kha hi Khrihfabu chung kan cawlcanghnak kan timi si caah khan kan cawl ngai ko Khrihfabu hin kan cawl ngai ko kan ti cawk lo lawnglawng hi si timi kha van chim ka duh i sihmanhsehlaw a rak cawl lomi zong cu kan um pa ri ṭhiamṭhiam a hmaan ko mah kha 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 pawl kha cu cheuhra cheukhat hmanh pe Pathian ta si tiah kan ti kho lomi hna khan rak si ve ko cu mah ruangah khan hi vai lungdongh tuk ding cu si lo Sisehlaw hmailei cun kan kal ngai ko lai, kan kal ngai hrimhrim cang hi ta. A naite kan timi hmanh ah pei CDM Sporting pei CBC USA nih a timi hmanh ah pei million zeizat a si kha 12 ma si tingza leng bak cucaah cun kan cawl ko hi kan cawl hrimhrim ko hihi cu vai ka lung kei cu ka lung tling ngai ko tutan kan cawl cang dan vai cu tal dothlonak hi cu biatak tein kan ṭang ko timi hi van in let ning law ka lawm tuk ka lawm. Oh, kan i lawm tuk Dr. Chen. Kan ram le kan miphun na dawtnak hi ka hmuh pumpak upatnak kan pek. US Khrihfabu zong nan cawlcanghnak cungah kan i lawm tuk. Cun Burma Act kong zong ah hin thawng na kan thanh i na chim bang in cun 2023 ah hin cun tlamtling kho ko seh tiin mipi zong thlacam ding in kan sawm hna. A donghnak lei kan panh cang i kan khar hlan te ah khan update pakhat te tuah hmasa ka duh. Rory Lian nih zakhat a rak hlut ve. Na cung lunglawmhnak tampi kan ngei. Cun kan khar hlan te ah kan live donghternak ah Dr. Chum, Dr. Chum zong siseh, Reverend Zam Mang zong siseh, nan sia a herhmi biachim ding in kan sawm hna. Hmasa bik ah Reverend Zam Mang nin rak i thok law, mah dih cun Dr. Chum in khan rak pe law kan, kan sawm ko hna. Hakha le Hakha peng chungah hrin a rak si i Hakha ti a dingmi le Hakha thli a dawpmi ka tikhat ka sakhat Hakha mi paw um nan si ah mi e peng pi hi khuasa min nan si ah Zoko peng khuasa min nan si ah Senthang peng chung khuasa min nan si ah kan dihlak te hi thi kan dawpmi aa khat ti kan dinmi aa khat kan ṭhatnak kan chiatnak ah aa hrawm zungzalmi kan si. Atu bantuk caan kan ton duh bak lomi thil kan hon ton tikah hin ahohmanh nih hrial awk a ṭha lo. Hrial awk a ṭha lomi thil nih a kan tlun hnawh tikah hin Halkha le a peng a dawtu cu Pathian le kanmah hi kan si ko. Cucaah cun hma a ngeimi nih cun theih caan si cang. Mit a ngeimi nih cun hmuh caan si cang. Ani hin ni tiang zongah Rungtlang nih Rungtlang au thawng nih kan peng him hnganak ding caah kan khualipi pi him hnganak ding caah zeitindah hriamtlaimi kan fale vialte kan dirkamh khawh hna lai. Kan pengpi rawlṭam te halin ahohmanh an um hna lo nak ding caah tiah a lam kip in an aunak ah hin zia ka theihmi zazan an um i ka theih lomi zazan an um i ka theih taktakmi America i kumpi kum 20 30 a um cangmi hna ka hoi ka kom nan min dah ngai ka hmuh lo min tampi ko Halkha kha nan philh dara Thlantlang kan khamh manh lo kha a poi taktak Thlantlang bantukin kan Halkha an tuah ve hnga lo nak ding caah kanmah le dakaw kan humhim hau cu kanmah bak he dakaw a zei paoh te Halkha ca a dir ding cu kan si cu. Cucaah cun voi tampi cu ka mang ah kan fale sinah ral ka do tawn. Ka ruah tuk ca maw ka manh phanh hnga. Ka mang ah kan fale sinah ral ka do tawn i ka hon i hlau i ihnak cungah ka si ṭheuṭheu. Ka thinlung an sin a phanh lengmang caah khan ka manh lengmang hna ti khi ka ruat. Kan mipum in ral kan dopi khawh ti hna lo. An herhmi tal cu chanh khawh i zuam ko tu hna usih. Ral an do i rian le kuan an herh tuk saling ah a dihtak cuahmah hna. An thinlung zeitluk in dah ṭihnak phannak zong in an va khah caan khi tam tawn lai. Tei an duh tuk, asinain an kut cungah zalak in hriamnam le zuankuan kan chanh khawh hna lomi hi a poi taktak. Cucaah cun Halkha peng chung Halkha hi ka khua a si, Halkha peng hi ka ram a si, hihi keimah nih ka dawt a hau ti te hi kan dihlak kan lungput ah hin lut hram ko seh. Raldo hi atu hi kan i thok ka lawng a si kho men. Kan i thok ka lawng a si kho men. Kum kua kum hra hoi hna a rau hnga ding a si ahcun a hram thok tein dakaw teitu kan si hau cu. A donghnak lawnglawng in va tei awk ṭha lo. Cucaah cu kan dihlak te hmunkhat te ah ṭangṭual mal hna usih. Rungtlang au thawng in update in han tuah mi thoi nai. Pengpi pakhat caah cun Hakha khuachung ah minung thong sawm thum thong sawm li lengpi khuan sai mi e peng peng nganpi zo kho peng zong peng nganpi Senthang peng zong peng nganpi zarh khat ah zan hnih te lawng an kan aupi ko i zan khat an au ah thong sawm thum thong sawm li hmanh a pe kho rua peng le tlangpi kan si ṭung. Nangmah le nangmah na chungkhar kha bia van i ruah tu. Nangmah le nangmah zong kha bia van i ruah law na chungkhar zong kha bia ruah tuah hna. Zia kan dothlennak hi aho ca hmanh si ṭung lo. Nangmah na inn na lo, na nu na pa, na pi le na pu nih thlan nih a hlupnak vawlei a cucu maw kan zoh sawh lai nai sai hlah. Kan pi chan kan pu chan in sal an si bal lo. Kanmah chan tu ah maw kan vawleipi cu ralhrang nih duh paoh in an cil lai. Kanmah chan tu ah maw kan miphun hi ralhrang nih duh paoh in an kan cil lai. Nai sai hlah. Zia on time bakin a luan ciami kum 30 in vawlei cung a ṭhatnak bik ram ah minung hi vialte Pathian nih a kan phanhter he zei ruang dah si ti hi na ruat ve rih lo ma? Nihin kan ton hngami hi kan Bawipa nih a rak theih chung i dakaw teitu si hna seh ka fale hi tiah vawlei cung ah ṭhatnak ram ah hi vialte a kan phanhter cu na kut cungah thiangṭhunh Pathian nih aan chanh kha na kut cungah tanbo Pathian aan chanh kha hi ral tuknak i atu thiangṭhunh le atu tanbo na hman lo ah Bawipa nih i ramṭha an phanhternak hi sullam ngei lo fawh si lai i cun ka fale ral a domi vialte hna nan lung rak ṭhawng ko u. Tha kan nan campiak peng hna. Kan ngeih lo chin a samh cuahmah mi kan um i a samh cuahmah hram aa thawk mi tampi an um i an ṭhu sawsawh cio lai lo. Tha tukin kan si khawh tawk in kan in dirkamh ve ko hna lai ti te kha thazaang pek khon nan duh ve fawn hna. Nan dihlak te cungah a bik in vaurawng ka fale nan cungah ka lawm. A donghnak na kan palh kha. Ah, so, so, sorry, sorry, vaurawng ta. Rungtlang, rungtlang. Poi hlah, poi hlah. Hei. Kevin chim ka duhmi cu ral tei kha a biapi bik ah chiah ding a si ko cang. Ral kan tei khawhnak kha first priority ah chia i vai kan tlik kan zannak cu Laimi cu a herh cu a herh tuk ta. Sihmanhsehlaw ramtang bak ah a rak um khomi kan si i ramtang bak ah khan rawl pakhat a um a si si ah khan cun cite um paohpaoh si ahcun meh a kawl chom in a nung bakmi kan rak si ko caah khan khalei kap kha cu zei kan ti lai hi kan i zohkhenh ṭhiamṭhiam ko lai e. Sihmanhsehlaw zeidang ral teinak ding ca kan budget paohpaoh kha zeidang nih khan hnahnawhnak pek bak loin ral kan tei lo si ahcun zeihmanh a si khawh hrimhrim lo caah hin a tlam a tling khawh bak lo caah hin ral teinak kha focus tuah ko usih law a dangdang pawl zong cu kan van kemh pah pah ko lai nain vai a cawlcang zia rak thiam ciami kan si. Vai khi lei kap zei bantuk in zeitindah ka nun lai, ramdang zeitindah ka rak nun lai timi ah mangṭam a tlun lio zong ah kha bantuk te hna kha rak tuah lengmang mi kan si caah khan kan nunnak ding ca hi cu survival ca hi cu vai kan nung pah pah ko lai. Sihmanhsehlaw ral teinak tu kha biatak tein vai focus tuah i priority chiah peng ding te kha mah kha ka lung ah um tukmi te van chim ka duhmi a si. Zeidang nih hnahnawhnak pek lo te bak ral tei bak kha ral tei bak ral tei bak ral tei bak kan hau ti lawnglawng te kha kan lung ah um peng ko seh law timi te kha van chim zong ka duhmi a si. Mah cucun a pahnihnak ah vei Hakha hika Rungtlang Authawng biatak te a kan dirpitu nan cungah tampi kaa lawm. Hmailei in cun Hakha i inntung a derhmi pawl hi cu kan sang khan um cang i kan rak i ṭhial cangnak kha cu thlah deuh in khan kan sang cio khan um cang zong a hau te men lai te ka ruah pah. Khalei kap khan maw kan um lawlaw cang te hnga cio ah. Cu lo cu hi hi laklawh ngai kan um tikah rianṭuannak ah khan hi kan khoika lei dah khoika lei dah caan ka pek lai timi kha kan i hauh ngai caah khan Hakha inn tung kan deuh ko cang ca kan nih cu Hakha bak in khan um cang ko hi law vai dawlthal khan cun dawlthal khan kan tampi ca dawlthal bak in kan um cang hna lai pi ro tan vai dawr hlun in khuathar in tu bantuk zong khan vai van ti caan zong kha maw a phan te hnga ti zong hi ka vai ka ruah tawn i kan lung kan lung kha zei bantuk direction lei dah kan kal lai timi kha tutan zong ah hin tampi khua a ka ruahter le mah bantukin nanmah nih hram nan kan ot piakmi lam nan kan sial piakmi cuahmah cung zong ah hin tampi kaa lawm timi kha lawmhnak van chim ka duhmi a si i a herh deuh tinak le hika zawn pei a hmaka si tinak te kha zoh thiam in cawlcangh ding zong kha ka lung ah a um pengmi a si ti zong nan sinah kha van chim ka duhmi a si. Atu tiang vai nan kan kalpi mi cungah tampi kaa lawm, lawmhnak tampi ka ngei timi ka bia van donghter ning law tampi kaa lawm. Si kan i lawm tuk Dr. Chum le Reverend Zam Mang nan biachimmi cu ka sik sem bak a chuak. Uh, nan chimmi he a thlum tuk, a ṭha tuk, mipi kan thazaang ṭhawntertu zong si hrim a si hrim lai ting ka ruah. Uh, a hramthok in a donghnak tiang a kan telpi khomi mipi uh, nan cungah kan i lawm. Biaruah ding in a kan telpi khotu Reverend Zam Mang zong siseh, Dr. Chum zong siseh, cun hlasak in a kan telpitu uh, Thai I le Iang Iang zong siseh, nan rian tampi lakah na kan telpi kan i lawm tuk. Uh, kan live kharnak ah uh, Reverend Zam Mang thlacam ding in kan sawm. Ah, si hmun khat te thlacam hna sih. Pathian Bawipa, na sinah hin kan i lawm tuk ti hi hmasa bik ah chim kan duh ko. Miphun dang nih zomhtaih thlanglamh zeirel lomi kan rak sinak caan saupi a um. Nihin ah cun nangmah nih kan hmai in kal in lam na kan hruai i Union of Burma muihnak fak tukin ralhrang nih an tlunter i hi chungah hin harnak tampi kan tong nain Chin miphun timi cerlian nika bantukin nangmah nih na kan tlanter ni si. Ralhrang nih an kan kai hnawh. An kan tei lo. Zeicahtiah cun kan vawlei cu nangmah nih na kan pekmi a si. Acu vawlei cungah khuasami na fale cu nangmah nih thimmi miphun kan si. Nangmah nih na sui kut in na kan huhphenhnak le na kan dirkamhnak a lam kipin tehte khan ding kan ngei. Na ṭhatnak chim ding tam tuk kan ngei. Na min thang ṭha na um ko seh. Kan dirpi peng ko. Joshua hmai na dir bantukin kannih kan hmai zong han dir ve ko. Ral tei kan duhmi hi Pathian Bawipa miphun dang thlanglamh kan duh hna caah a si lo. Hrem ai kan duh hna caah a si lo. Kanmah zong zalonnak hmu si law Union of Burma pi hi zalonnak rampi si seh law mi kip nih an inn ah hnangam tein an dum an hau ah an lo ah hnangam cio tein ṭihmi phanmi ngei lo tein khua an sak khawh cio hnga nak ding caah tiah nihin ah hin kan ngaih lo chin tiang burin kan tlaih bal lomi meithal hna tlai in ral kan dohnak ah hin Pathian Bawipa Israel voi tam tuk ral nih an lu hnawh hna na na dirkamh zungzal hna donghnak ah cun ram hmete a si nain vawlei cungah mi nih ṭihzahmi ram ah na ser bantukin Chin ram hi Union of Burma tuanbia chungah tian tuanbia dawh nangmah na min in kan ṭialter sawh ko. Chin miphun hi an biakmi an Pathian pei zungzal a nungmi Pathian a si cu ti hi miphun kip nih an kan hmuh i nangmah min lian ngan sunparnak ca tiang khi nihin kan dohmi ral ruangah hin nangmah na lianhngannak mi vialte nih an theihnak zongah rung si hram ko seh. Jesuh Khrih min in rungtlang au thawng le na fale hika hmun ah re a thei mi vialte nangmah min thluachuah ka ham piak hna. Ral a do cuahmah mi CDF Hakha kan fa kan nau vialte nangmah na min thluachuah kan ham piak hna i teinak alan teinak puanzar an kan tar piak an kan tarpi hlan tiang ke nangmah nih ral kan dohpi sawh ko. Chin mipi vialte Jesuh Khrih nih min thluachuah kan ham piak hna. Vawlei killi ah ram ṭha ṭha na kan phanhternak hi an hin bantuk kan ton te lai hin na rak theih chung caah a si timi kan i fiang chin. Cucaah cu kan umnak kip in kan umnak hmanh i dang leng luang seh law Chin ah kan thinlung aa khat. Dothlennak ah kan thinlung aa khat dih. An hin ah hin Pathian Bawipa pakhat le pakhat i ngiarnak dih cang seh law pakhat le pakhat i dawtnak le zawnruahnak tu karh chin seh law nihin kan tonmi thil nih hin kan ruah ban lomi thluachuah van ni za blessings in disguise kan miphun nih a co hnganak tu a rong si hram ko seh. Hi thil hi sullam ngei lo in a canter lai lo. Thil lian ngan pek na kan duh caah a si lai ti kan zumh. Kan miphun a si ah ral kan dohnak a teinak kan hmuh hnganak ding a si ah kan ram a si ah na kut cungah kan in chanh ṭhan. Jesuh Khrih min in lunglawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. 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 Kan i lawm tuk thla kan lawm tuk kan i lawm tuk kha mung tha diu. Kan i lawm e kha. Kan i lawm.